Hello, vawleicung khuazakip ummi miphun hawi hna nan dam hna maw? Tuzaan ah tu tuchun tuzaan lei kan ti lai maw? Europe lei cun zan si i tuzaan caan ah biaruah dingin kan van i tim i ho cio paoh. Ho cio paoh. Caan karlak pi kanmah US lei cun zanlei si i aa laklawh pi ah khan bia ruah dingmi kan si ve. Zei si poah ah umnak hmun le hma ai dang cio. Ṭhuthmunnak ai dang cio caah khan a caan a rem ning hoih khan biaruahnak ding kha ka vun i sawmmi si. Tuzaan ah bia kan ruah dingmi hi Cawngianak ka van tuah ah khan mi tampi cu a vuivaimi le khi a zaimi zong kan tam ngai sihmanhsehlaw vawleicung ah hrapkhat lawng khua ruah awk ṭha lo. Cangai bantukin ke tam ngang i sirpaliang lawng te ka kal kal peng awk ṭha lo. Cucaah cun zei si poah kan miphun ah pakhat le pakhat bia kan ruah thiam i kan lungthin ummi kha zapi sin kan i chimrel khawh kha a biapimi si timi kei ka ruah caah khan Tuzaan caan ah, tuzaan lei caan ah, tuni caan ah ti bantukin biaruah ding kan na timmi si ho cio paoh na si ah lungsau tein rak kan hngak u law kan bia kha a dongh tiang rak kan ngai te u ti kha a hmasa ah van chim kan chim ta ka duh. Si ahcun hika hin ti bantukin caan a rak kan petu Pu ka pa ti an ti ko ning ka pa kan pa le na si ko ve ah Ka pa vei ah caan na kan pek kan i lawm ti kha a hmasa vun chim ta ka duh. Le kan biaruahnak kan ot hlan ah nangmah nih kan miphun rian ah bochanmi pakhat na si bantukin kan miphun rian ah tampi na ṭuanmi zong cu hlan na um lai. Tu zong na ṭuan cuahmahmi um lai. Zaangfah tein nangmah nih theihternak kha van tuah law cun kan biaruahnak khan kan kal te ko hnga. Hello, siseh, hmasa bik ah a rak zotu siseh hika in channel a ngeitu kan kan fapa ka ti lai maw Van Ni Lian Cung zong ka lawm e. La hika rak zomi mipi nan dihlak cung zongah lawmnak tampi ka ngei timi kha biahmaiṭhi tein chimh ka duh. Si, tuzan hi mi tampi nih cu nan nan comment tete kha ka rel le Delhi ka rak thei cia mi te hna an comment a rak ka comment mi hna an um. La zeikhom siah khakha cu mah le ruan ah ceu si ko e. Si keimah hi Delhi zong a saupi ra ummi ka si. Delhi ah mi theihngal tete an um. Tu comment ṭial mi tete chung zong kha ka theih mi an um ko. Ka hawile khi ṭhing kan si. An dirhmun zong ka theih ve mi an si, an kan theih ve mi si ko. La ka minung sinain khi a fimthiam ngai cu ka si lo nain politic ah hi 2006 2005 in kha a chung ah khi kan ram dothlennak he keimah in zei kan ti lai ka ti khawhnak lei in khin ka rak i tel ve i ka hi exile MPP timi 1990 election ah Mara People's Party kha a rak tlingmi kan si. Khalio ah ana ting ah khan Mara People's Party te pawl kha zapi kha phiat ting a rak si tikah atu exile ah khi rak dir si i atu e Delhi kan um lio ah khin keimah zong kha ka chung khe chungtel ah ka rak si ve. Cu 2006 in Chin National Council timi Manipur kam i kan dir lio zong khi MPP party in keimah he ka kai in presentation zong keimah nih ka rak pek i le kanmah party aiawh in presentation a rak tuah tu zong ka si. Le cu lio ah atu i CNA CNF lei in kan pa lei zong khi tampi atu hawikom kan i thei hngalmi tampi an um. La Delhi kan um i zong hi keimah hi MPP party IO in khi National Health and Education timi NCGUB tang i rakalmi kan ti ko lai cu foinak i ka khi NHEC kan ti ka khi keimah khi duh atuin yi hmu tiah zong ka rak ṭuan i cu lio ah atu in theih ding cu ralthang pa Thantlang i ti a thi minung cu ka theih ti lo i ka nena kal i a kir a kir ṭhan ni ka thei i amah kha tuin ye hmu si kei hi duh tuin ye hmu ka si i Tam hnihnak ka cu keimah hmanh nih khi tunyi hmu si ding khi ka si sina kan pa bik a si. Upa lei zong si ti la ama kha savo co in ama tuan ko seh kei tham cu tiah ama zong kha tuan kan pe ama kha CNLD lei si. O ti te kha NHC zong khi rian a tuan mi ka si timi te zong kha chim ta ka duh e. Le politic hi ka sei vun sa tuk tiah kha ka sei vun sa mi tluk cu ka sei vun sa lo na si keimah a tok tein cu ka leih la ve i ma ti te kha ar um mi kan si. Kan ram zong kha van dai tikah Aung San Suu Kyi te pawl an rak teih cang ti ah khin a kan democracy a ṭha cang ko lai ti ruah ah khin kei cu ka hna ngam i tampi khi politic lei zong kha ka rak ruah tuk theng ti lo. Sina belte ruah lo pin tu bantuk ana teng khi a van i tong tikah khi thi le sa in um khi ra ṭuan ciami si tiah khin kan thinlung te khi ṭuan ṭhan na maw le khuaruahnak khin cu a rak tlau lo ca te tu bantuk te hi hi a phua si te hna ka rak i tel mi si. Kha hlan ah he do hlan ye rak si hlan he ai ngai ying ai ngai he 100% ka rak chuah tak lo. CNF hi keimah fakpi a rak support mi ka si ve. Atu i Norway kan umna zong he Chinland Club a zong he ka ti kho to ke rei tel le ka umna hmunhma te ah an IOM bia rak chim lengmang mi ka si ve ko timi te zong kha chim ka duh mi si. Tu zong cu tu do hlan ni va si tikah tu bantu hi ka le hi ka tuannak si timi te kha tu i kho chung van chim mi si selaw tampi lawmnak ka ngei. Na aw na phihmi ka theih ti lo. Atu pau dothlennak ah hin na tlaihmi te kha van chim awk chih ṭha hnga maw? Oh, sitak te hi MDF nih an hnu ah hin ka rak i tel na te he tlawmpal te van langhter ka duh ngai. Hi ka chung hi ka tel lai ti hi ka ruah bal lo. Sinain Mara pawl CDF buaina a rak um tikah khi a chungah khi kan si kho tawk i tawlrel piaktu le remdaina remna zei kan te lai cu hmunkhat te ah um khawhnak ding a lam um selaw tiah a rak kawlpi mi 18 member ah khin kar i tel ve. Cuka cun hika lei ummi Europe lei aiawh in khi Norway aiawh in khi keimah kha ka rak i tel ve. Cuka chung te ah kha ṭha te thlet thum chung khi kanmah Mara pawl CDF Mara a buaina te ah khan remna te hna um kho selaw tiah ka i telmi khi ka si. Aw mah ka chung in kha atu tiang hi ka ra lanh bia khi se kha lio in thil sining a fiang te a ṭuanmi le a theimi ka si ve caah khin dirhmun a simi te ah ka dirpi tu tiang hi MTC MDF he ka dirpi mi si timi te kha chim ka duh e. MTC MDF ha he vice president hi pali post kan ngei i cuka cun keimah he pakhat kaa tel ve i Cu khawn cu keimah hi atu naingan taka Mara a phuah si kan ti lai cu Mara Land Vision International kan timi ah hi tu hi Executive Director in ka ṭuan lio si. Cu MTC MDF zong he a herna poah cu kei hi spokesperson bantukin tu hi ka tlaih lio si timi te kha chim ka duhmi si. Tampi lawmnak ka ngei. Kan i lawm tuk. Kan miphun caah hlan lio zongah Chinland Club ah ṭuanmi si. Biatak te CNA, CNF zong a dirkamhmi kan pa pakhat si ti kha van chim chih zong ka duh. Si ahcun mah tluk i Norway zongah Chinland Club upa rian saupi na tlaih tikah mah cucu va hel ka duhmi cu zeiruang ah thlah nai dinh i MTC MDF lei ah hin thazaang deuh khan na chuahnak si pengtlang deuh dirhmun ah khan vun dir cu miphun huap i rian na tlaih cuahmah ko mi ah zeiruang ah thla pengtlang lei deuh ah nai ṭhial timi kha van hel ka duh ngai. No, van ong. Oo, kan Sorry. Ah, an cu ngai. Keimah in ning le ka ruah le ka song ka Se Atu Chinland Club ka rak ṭuan ko. Chinland Club ka ṭuan timi hi keimah ka umnak lei te hin branch ah hi kei cu ṭuanvo lak tu ah kha ka rak i tel ve. So meeting te zong he kan tuah peng. La Chinland Club hi tlun ṭuan ve zia Mara le na kir timi hi biahalnak ngai ngai ding khi si. Le Mara zong hi Chin si i Mara a zi zong hi Chin a zi ting ka ruah ve. Le CNF CNA nih hi an nih lak an ṭuanpitu tampi an ngei. Sinain Mara nih hi dawhlang an rak lut ve tikah an boi tikah khi kei kha ka duh ve lo. Rem te um hna seh ti kan duh tuk ca khi a chungah kan um i remnak dara kan tuah ti kha remnak kan tuah ai kha kan lan thai tu bantuk hi ai rem lo mi dirhmun ah khi mipi hmuh ah khi kan cang. A ngaingai cu kanmah nih kan ṭuanmi lei hi remnak ca a ṭuanmi umnak si. Remnak a tuahmi le ai remmi hmun hika lei si. Khat lei ummi hi ai rem lomi lei a kal a kalmi tu khi an rak si. Khakha mipi sinah tampi kan chim ko nain theihthiam lo. Cucaah kan miphun hoi hei ti ko selaw tu CNF CNA ca he kan i cu phaisa khawh men khan kan si. Sinah hika lei cu miphun Mara mi ai rem lomi chungah cu remnak a tuahpiaktu ah si dirhmun an kan khinh tikah hika lei hi fakpi rian kan ṭuan nak a si. Sinain belte politics timi cu te a va thleng i a caan nih a kalpi i a karlak i kan ruah lomi result kha a chuahmi kha si. Kan i timh taktak ah cu keimah kai tim taktak mi cu kanmah kan kan Mara miphun hoi hna hi lam an pial sual lai i phundang lei in anmah le anmah karlak zong thil a cang sual lai i atu bantuk huap te i rian Chin mipi rian ṭuan khawhnak ding ah kan um khawhnak ding hi hma kan lahpi hna lai timi lungput i hika lei hi a ṭanpi mi kha ka si. Sina belte kha cu a hnu ah zei ruangah hiti nan kal timi khi question um kho mi si kha kha khi ka lei a rak cangmi CJDC hrawng-hrai thil a cangmi le Mara pawl remnak kan rak tuah lio i duh lo in a hlei tein rak chuahmi pawl CJDC ah a thli tein office a ra firmi pawl kan ti ko lai foinak in te Mara mi Mara CDF min thlen lio caan ah a si lomi nih kanmah hi CDF kan si ti a rak lutmi phu khat an um. Anmah ruang ah kha tu tiang hi zei kan ti lai hi piatana vialte hi kan chuahmi si tiang cu ka hmuh ning si. Kha piatana phi sin ning ah kan i cu a ṭhatnak lei ah ṭha te systematical in ke torel in a process ning te thil kalpi a kal a kalmi ah kha kan rak si. Belte ah kha kha CNF CNF hi chuahtak chuahtak lo a si lo CNF nih Mara mi cungah phundang i rian a ṭuan cang caah kha kei ka umnak lei si cang caah kha CNF lei a chuah takmi khi ka lo cang. La ka chuah tak ve fawn cang. Cu anmah hi Chinland Club lo lei zong nih khi kan sinah ai tel ti lo kha an thei ve. Zero kan ti cu anmah he kan bia khi kha aa khah ti lo. Khani thok in kan si. A bik in cu a hram thok tak ta cu CDF Mara timi a ra buai in hi vialte a result hi kan chuahnak cu si timi te kha chim ka duh i cu lo in point out a dang a tha ko ting ka ruahmi pakhat um cu policy a kal ning te zong ah hin tampi CNF CNA nih a kalpimi policy te hna zong he ka lungtling lomi cu um bak timi cu chim ka duh mu mau kha tiang kha si ri ko sela tampi lawmnak ka ngei. Siseh kan i lawm. A kan zohtu vialte vei ah tuzaan ah hin mi tampi nih khan khi chiatnak kha kap khat lei lawng chiatnak chim ding kha kei cu ka duhmi si lo. Cucaah cun atu amah nih a tlaihmi MDF lei ah spokesperson zong si i Mara Division lei zong ah khi hmailei timhmi kongkau lei zong ah khan director si le mah khakha an i timhmi policy kong kha hel ka timhmi si ti zong kha ka han van i theihter hna ka duh. Si ahcun Chinland Norway i Chinland Club na chuahnak cu na ṭuanmi le Mara lei thazaang na van piak ti ai keih ti lo ruang khan nangmah chuah na chuak tinak si cu ta ko na van chim duhmi cu. Kei nih ka chuah sorry, ka chuah ka ti bal lo. Anmah lei tu khi zei kan ti la na chuah cang timi khi ca a ka kuahmi si. Le Chinland Club ah khan kei zong cu a bawmmi ka rak bawmhmi hna an si caah khi an kan chuah le an kan luh timi lei khi si theng lo e. Kan rianṭuannak kha kan i pehtlai ti lo, kan cat ti bia khi maw. Okay. Si a kan fiang kan i lawm. Le ti si ahcun kan biahalnak a chung tak lei ah kan van lut cang lai i MTC, MDF nih hin zeidah ai timh i zeidah hmaithlak in kalpi ai timhmi si? Mah khakha point out deuh tein a tawi fiannak in khan vun ka chim kho law. MDF, MTC, MDF nih hin zeidah ai timh i zeidah a tlaihtleng si timi kha ai timhmi te kha zaangfah tein na van ka chim kho cu kan lawm ko hnga. Okay. MTC, MTC le MDF ai timhmi hi a dang nih an i timhmi he khi aa khat ko timi te kha pakhatnak ah chim ka duh. Zeidah aa khat ti chan cu democracy caah kan do ve lai ti kha si ko. Cun ṭantung i hmiamhu ummi ram ser ding kha kan duhmi si i Kawlmi nih Tainta vialte nih an duhmi Pinlungsa cheuh ning in timi Bama tacia Kayin tacia Chin tacia timi ruahnak kha MTC MDF zong a dirpimi si. Le kan hi kan charter te ah ṭha te langtermi kan si i cucu kan yi hman cheh bak si. Cu Chin Nation Building zong hi a myo lu myo nui su a chi khan do Chin Nation Building hi MTC MDF cu ai hmai thla bak mi si. Zeirung ah ti cu a bik in lumyo lumyo tampi kan ngei 53 kan um tiah Chin mi hi Chin ah hi chim a si i awkha vialte zo tikah kan i khah lo nak hi te um kan i dangh na um kha vialte a che khan i dirmi Chin pine Chin state a si kha kan duh mi si. Cu e bantu Tainta vialte aa khah lomi dirmi federal Pyidaungsu dirmi kan timi cu cucu a si ve. Cucaah federal federalism lei in ruah san cu khakha aa khat bak mi si. Kan Chin state zong he miphun tampi ummi si caah kan tlawm kan tam kha cu van chiah rih ko law kan um caah kha vialte base in dirmi foundation chiahmi Chin state Chin Nation timi tuah kha kan duh bikmi si timi kha kan dir kan dirpimi cu si. Cucu atu tiang zong kan charter ah kan langhtermi si. Cucu a si khawh hlan lo paoh ah MTC MDF zong nih cabuai cung zong ah siseh bia chim ding le khoika poah a chim ding kha kan i timhmi si timi te kha tuina langhter ka duh. Siseh kan i lawm. Si ahcun MTC MDF nih hin Chin pumpi huap ai timh ko si ahcun ziah Chinland Council lei ah hin a kawp deuh lo AA lei deuh hin na kawp timi kha biahalnak hi tampi um kho. Zeiruang ti cun Yakhain cu Chin an si lo caah Yakhain he khin nan i pehtlaih ning khi a ṭhat caah khan mah kha a tawifiannak in zeiruangah Yakhain lei ah hin nan na kawp deuh i Chin mipi lei kanmah Thantlang Hakha lei si zongah Falam lei si zongah kawp deuh loin Yakhain lei deuh ah hin nan na kawp ning timi kha na van ka chim khawh cun kan i lawm ko hnga. Si. Mara mi hi Hakha Thantlang lei kan i kawm lo timi kha cu a si deuh lo in ka ruah i maw kan i kawm ko timi te kha chim ka duh. Kanmah zong hi thlanglei pi ummi kan si nain kan i kawmh ṭhiamṭhiam. Le kan i kawmh lo khi si lo. Zakhaing hi kan kawm deuh ti zong khi si lo. Le Mara in kan geography khin a kan zohpiak thiam ding zong hi ka duh ngai. Mi tampi nih Mara khi zei kan ti lai ram an zur eh cu ti kha ti ti khi phunphun in an ti. Mara cu a hlan lio te hrim ah Yakhaing he yo yo no no um ciami kan si. Atu in kan um mi si lo. Le Palewa peng chimchim cu Palewa khi Chin pine kan ti ko nain a ngaingai cu Yakhai hall te hna khi kal khi a hluan mo cia mi si atu in si lo a luan cia hrim ka hluan khi sin u wa te na sin le wa te na khi atu e Chau to ten sorry Palewa te hna nan kal ah khin va kal lo Kawl hol nak e Yakhai hol khi an hmang deuh. Cuka chung i kha Mara mi khi tampi kan i tel ve timi kha chaklei zong nih nan philh lo ding ṭha. Cucaah Yakhain kha kan kawm deuh tinak kha si lo. Hika le kan huat deuh tinak zong si lo. Sinain naingan yi ya in atu dawhlan nih a van kalpi mi ah zeiruang ah dah Mara hi thlanglei ah an i benh e chaklei hi an i ṭhen e ti khi nan, nan chimh lengmang mi hi tampi kan theih. A ruang bik cu a tuinak ah van chim lai. CJDC ah um ding ah a ṭha tein Congress kan tuah i Saiha ah minung 300 leng a kaimi Mara mipi Congress kan tuah MTC MDF kan dir. Kan dir kan timi nak i a min kan thleng. CDF Mara le Mara Army Front kha MDF tiah kan tuah. Cucu CJDC ah MPC Min Saung CDF Mara timi a um ciami min tu kha thlen ding ah a tuahmi kan si. Cu ka kan tuah ahcun a foinak a min zong a hlan lio ka chim cang i cu lio i a tlaitu cu CNF an si i Pu Thla Hei si. Amah nih CDF Mara kha zeitin ah a tuah ti cu yazi in ka lehkhan hna ti. CDF Mara timi tu in a ummi pawl khi si. Le CDF Mara a hrampi taktak, CDF Mara origin taktak kha cu MTC MDF hi si timi kha zapi nih nan phil lo ding si. Atu atu pawl khi ta nan si lo ma khi khi cu a min um cia mi tu khi an i lak bia khi si. Uh, bia chia khan chia ma cu mi khi an fir mi min kha an fir ko. La ca CDF Mara timi hi Mara mipi lungtling tein thla thum chung process ning tein TOR ṭha te kan suai kan kalpi i vote kan thlar ṭha te kan tuah Congress tiang kan tuah i phaisa a ting ting di i Congress kan au i sai ha kan tuah ciami kan remh ciami kha dakaw minung pali panga nih CJDC ah an kal le CNF cu an van chim hna. A foinak i khalio CNF khi power a ngei bik si. Cucaah cu lio CJDC ah ukatha in a tlaitu cu a ngan bik cu Pu Thla Hei cu si ko cu. Amah nih a timi cu CDF Mara hi chikkhat te zazi kan cohlang hna lai ti kha rak ti. Sinain cu hnu in cu MTC MDF cu bia a ruah ti hna maw an ruah ti lo. Khakha mipi nih nan phil lo ding tamain pakhat a si phil lo ding si. Cucu dirty politic timi kha Chinland sorry atu CJDC hrimhrim ah khan ai thawk cang. Ke nai ngai ai a hnawm ai hnawm mi a thiang lo mi maw politic kha a chungah um cia cang ti kha kan theih. Cucu cu lio cu MTC MDF te CJDC ah member sinak cu a duh lo ruang ah si lo. Anmah nih an hlonmi si. Hlonmi an si timi kha zapi nih phil lo ding ah chim ka duhmi si. Cucaah khi mi tampi nih ah an i ṭhen le Mara cu cuti khat ti an si. A phunphun an chim i caan tampi cu kan lung ha a fak ngai ve cu. Kanmah nih nanmah he i ṭhet nih kan duh ṭung lo. Nanmah nih pei nan kan khik awk cu. Nan kan ṭhawlmi cu man nan si ca kan i bet lengmang lai. A sullam um lo cu ta si lo maw? Nannih nih nan ṭhawlmi si MTC MDF hi ahohmanh nih an ṭhawl lo. Nanmah khika chaklei pawl nih nan ṭhawl caah si. Khakha hmailei zong phil lo ding ah chim ka duh ngaimi si. Cucaah khi cucu nan ṭhawl le dawhlan i kan tuah ve cang caah meithal kan i tlai ve cang caah hin aa nai bik ah AA he hlanlio ah a rak i kom ciami MA pawl kan sinah pakhat pahnih an um ve caah anmah he ai um ciami si khi rak i pehtlai bal kha contact kan tuah ṭhanmi si. Cu lio ah mipi nih kan phil lo ding pakhat chim ka duhmi cu NUG policy hi kan duh ti si ah NUG ah khin hopo nih dir a si. Kanmah zong NUG kha kan dirpi mi si. Cuka NUG nih cun ni sa ya le na kai be a phuai a si mi so ka chung kha pehtlaih khawh si le tuah khawh si ti kha si ko. Kanmah daw hlan i atu kan kan hmuh ning cu Aho le ne kai ma si poah ah le ne he khe yan he a kan umpi kho in kan i hawikom kho mi bak kha kan kawl mi si ko. Cucu i phe lo te si. Khaleu caan nak ah CJDC ze a kan fuh lengmang. CNF khi a rum tuk ca maw? A rum hlah. CNF in meithal pakhat hmanh an kan pek kho lai lo kan theih. Sinain kan miphun huai si ca tiah anmah lei kan fuh mi khi si. Cucu cucu maw nanmah nih Mara pawl he an chuah le Chin an umter duh lo banya nan ti lo nga online ah nan au khuam mi vialte he lih lawng te si nan chim mi vialte hi. Cucaah mah hika a ngai mi vialte rak thei u. Nanmah nih nan ṭhawl mi Mara kha an si ti kha philh hlah u. Nan ṭhawl lawng si lo, nan kap chap, bom nan thlah, an sakhan vialte nan hrawh piak dih, a minung nan thah rih. Cu ni cu zeitin ah nan si cu kan ra lai kan um lai an ti an ti kho lo an ti kho lo hrimhrim. Cucaah kan thei peng ding cu chim ka duhmi cu Mara nih hi chuah duh tuk caah si lo. A nu le pa a si ti a u le nau si ti a thei tuk. Chaklei ah CJDC a ra fuh a ra fuh lio ah khan khalio caan ah aho nih dah dirty politic a play timi tu kha ruah u law Chinmi kan tamai hi ṭha te kan zoh si ah cu background le khi ka le khi kan zoh lo kan i cu a pavuan long a cung hi kan zoh dih a cung kan zoh i CNF a duhmi nih cu thi thi nung nung i a pal zong pal lo zong rual hlah a policy um le um lo zong rual hlah du thlor in kan duh o kha bantuk kha si Pathian zangfah na i politic cu ka thiam lo sinah ka leih la ve ca kai tel ve ca an policy a hman lo mi cu support lo ding si. Cucu kei cu ka dirhmun zong si ve. O cu ca khin ka chim duhmi Chinland Council zong ah ni tel lo timi bia te khan van ten Chinland Council nih te MTC MDF zeiti ka dah a sawm bal. Cucu anmah le question hal ding si. Kha lio caan ah rak sawm hna seh law hi ka le Chin brother ho le kan um hlan ah caan tampi um si. Anmah nih te MTC MDF he bia ruat ding an rel maw? Rel hlah. Aho bia dah an zum? Zapei zat tein khi ka an hmai ah dir bia an hrokhrawl le bia an chimmi tu kha an zum i Mara mipi ruahnak kha zei an an kher lo cu. Cucu Mara mipi zei a ruahnak a kher lo mi nih cu Mara mi nih zangfah te ka sinah nan sinah ka ra um ve lai timi cu Mara zong nih kan thinlung a ngan ve, mana kan ngei ve timi hi kan thei ve ding si. Cucaah khin kha pawl kha politic ah ṭha tein a hnu le a hmai khi ruah in thil a cangmi um ee timi tu kha zapi nan ruah thiam na ding ah Chinland Council kan i tel duh lo maw? Tel de tel lu cu chim hlah. Sawmna zong um lo a Chinland Council dir lio hrim he pakhat te zong kan i tel lo. Mara ai on ho hmanh kan i tel lo. Atu i ai tel mi khi Mara ai an aw lo ti zong kha zapi nih rak thei u law. Atu um mi khi Mara ai an aw maw? Aw hlah Mara nih kan leh khan mi zong si lo. Mara ku sale zong an si lo timi kha ka zong ha langter ka duh mi si ka lawm. Siseh, kan i lawm. Sia cem van hal rih ka duhmi cu MDF cu MTC MDF cu atu ralhrang thlak ding kha nan i timh deuhmi si ko. Cucaah cun Chinram chungah ralhrang tei ding kha nan duhmi si ko caah mihi chungah nanmah nih teh ralhrang domi nan si ve ko caah nan si ko caah hriamtlaimi nan si ko caah Nanmah nih mah ral chungah khoika hrawnghrang thla MDF nih nanmah pumpak in sakhan nan lakmi hna um maw, ralhrang nan kalmi hna um maw timi kha nanmah tein timi kha ka han van chim awk ṭha hnga maw? Okay, hihi kanmah Mara ram chungah hin Sinlewa le Lailenpi hi sakhan umnak in a si i Sabawng te tu kha cu hlanlio CDF chan lio ah khan Sabawng te kha cu anmah te ralkap nih sakhan kha an chuahtak i le kha hmun thum ah kha Mara ram ah cu ralkap a che an chiah na ti si foinak e mu. Mah ka cu kan anmah lawng te nan do bal maw ti si ahcun atu Lailen pi ah khin MDF hi ralkap a do lo ralkap do lomi an si ti khi biatak te wadah an thian khalio can nak ha. Sinain zeiruangah an do lo ti si ahcun khalio caan ah lene lene kha kan ngei lo. Meithal hi zun zun 30 hmanh a tling lo. Cucu cu meithal in ralkap sakhan va kah va kah ding kha a har ngai. Cu pahnihnak mahamei kan tuah kho ti lo CJDC ah kha kan i tel lo tiah khi mah kanmah lawng te kan si. Kanmah lawng te kan si tikah mahamei humhat hi ka kan i tuah kho lo Chinpi ne ah maw a foinak in. Atu i kan hawikom zong hi kan mahamei pakhat hman si lo. Khalio cu CJDC lei i ummi lawng te an si. Cucaah khalio caan ah kanmah lawng te kha MDF ralkap 70 80 hrawng an si. Khalio caan ah maw. Khana nih meithal zulkum 30 a kuan hmanh ke ke zali zanga an ngei hnga maw a foinak ai maw. O kha dirhmun a si lio ah khan ral va do khi a har ngai. Cun khalio te point out ka duh ngai mi cu khalio caan ah kha kan ram ah ke atu CDF Mara le kanmah karlak kha biatak tein khi i dokalhnak kan ti ko lai cu bia le hla in mu um tikah khin a zei lei poah ah khan tampi khi mipi hmuhnak khi MDF hi ralkap a do lo banya timi khat lei bia ah khan an dir. Sinain Lailenpi khi voi hnih an rak luh hnawt i a voi a voi hnihnak kha a vei in hika lei palek sakhan a ṭhing lei kha sakhan kha an kah an kah ralkap an kah lo a kan ti lengmang mi cu khoi kan chuat ve tua la kan kap tu meithal kan ngei ve zin an kap bak ka ve ko khalio caan ah kha RPG in an rak chuat le khalio ah kha zeitindah an ti ti cha cu bia lo bia la in khat lei khan an chim ṭhan Khalio caan ah Lailenpi lei nih MDF nih kha kir ti loin khiti kha a pawng kha um i vei ding kha timtuahnak kha an rak ngei. Sihmanhsehlaw khua chung mi nih vok an rak tha i tangka khi thong 30 an rak pek hna. Zaangfah te do rih hlah law do hlah law ti bak kha si nu bu pawl nih an ra i cucu ka van chim ko lai mi tampi nih an theih lai lo i. Vok cu thah cia kha an rak put ko mei hen rawh cia mi an hmai ah nak chiah cang. Tangka ting 30 an nang ken chih. La kan nau lei cu an paw cu tam ko vok sa can rak ei ve. Atu aw can theih ti lo. Sinain kanmah a phuah si nih pitu sinah a her lomi pitu lei kanmah nih kan her tiah anmah lei zei kan ti lai va hal le i rem phun zei kan ti lai la tho to bon kan ti ko lai foi na kan mo o kha ban tu thil tu kha kanmah bu nih ke MTC MDF nih a duhmi policy si lo ca khin voksa khan rak ei cang tangka khan rak ken an rak kir a foinak an rak kir kan ti ko la ka ati lo kha an rak chuah tak e cu lio cu kan rak kah bal kan rak kah ah khan an rak chuah tak zeruk cu Lailen pi nu bu pawl nih an nolh ca a si an hnu ah kanmah party in tha te phaisa ting 30 vok a pum bak i kan mei ṭhan le kan khir ṭhan. Zeiruang cu khakha duh lo khirh si loin kan policy nih khakha kan cohlan mi si lo. Mipi thil a her lomi lak lo ding ti kha kan policy si. Cucaah khate kha kan rak kah ko lai lenpi hi kan rak kah timi te kha chim ka duh sinain a dang hi cu i pheh lo tein kanmah lawng te kan kah mi um lo. Sin le sakhan kan teng kan teng lio kha kanmah kha kan ralkap tampi ni tel. Cu khon cu Yakhai nih a do na tu e nu sorry Tron ai Tron ai biu ha kung ah khin kan ralkap kha zong kha ka khe nunnak zong a liam pa khi ka khe kan i tel ve. Cu cu anmah he tu cu kan i ral do na cu kan um timi kha chim ka duh. Si ahcun vei ah nanmah MDF lawng cun voikhat hmanh ral nan do lo, voikhat cu nan i thawh nain hlawhtling lo ti kha a van lang. Ting 30 le tangka ting 30 le vok kiocia an van put a romi an van put ma cu an nawl hna le nan kir tinak si le makhan nanmah nih nan khirh ṭhan hna tinak kha si an ei cang nain nan khirh ṭhan hna ti kha a van lang. Siseh kha vial kha van si ko seh law a van fiang ko a ngaitu ca zong fiang lai ti ka zum. Le si ahcun MTC le MDF nih hin AUL AA he nan i pehtlaih ning hi mi tampi hi zei ruangah kanmah lei hmanh a kawp khawh deuh lo in AA he nan i kawp mi te kha minung tampi kha khi kan khuaruah zong har. Cun ai tlaimi nan si zongah khan a si khomi si. Sihmanhsehlaw zei ruang zei he zei duhnak deuh in zeidah ruahchannak deuh in dah nan i pehtlaihmi si timi kha van hel ka duh. A ruang cu Yakhai nih khin Yakhai ngai ka ser lai ti caah hika Mara lei hrawng hei ti bantuk Matu lei hrawng Mindat lei hrawng hi cu ral le vennak bantuk ah ral ralhau bantuk ah ei tuah deuh ti khan ho paoh nih kan ruah cio dingmi si caah khan nan i pehtlaihmi hi zei bantuk ruahchannak he dah AA he nan i pehtlaih timi kha van hel ka duh. No yong lo. Si e he kan i pehtlaihnak kong kha mi tampi nih biahalnak um ca khin tu hi bantu hi a thar in ka van chip ṭhan lai e. Zei ruahchannak in dah nan i pehtlai timi mu. Zei ruangah dah chaklei nan i komh kho lo i thlanglei tu anmah he zei kan ti lai miphun dangpi khin an komh ti kha tampi nih an si. Le atu na ka chim ciami kha ci chaklei kha cu kan unau an si ti ruah in ai komh ding ah a ready ciami a lun ciami kum hnih ah khan CJDC ah kha hello ma tiah rak fight kha si. Sinain CJDC nih a kan pom maw ti na pom hlah. An pom lomi cu a kal na ding lam cu hika le luh na pa va kal ti kha sullam cu si. Pakhat. Cucun khika le kan i pehtlaihnak cu ka van chim cia bantuk hlan lio MA timi ra ummi pakhat pahnih kan chungah kha khan lio kha an rak i tel. Kha pawl nih anmah he pehtlaihnak a rak ngei ciami khi an um. Aw khati a si tikah khika le pehtlai duh ah khan a foi te si. Sinain kha kha kanmah le CJDC kan i pehtlai ah khan cu khika lei ah khan cu tampi khi kan lung kan ruahnak kha rak si lo. Curuang cu hika lei kan ram te ah kan miphun hoi te ah ti um kha kan i timhmi cu a si ko. Khakha cu zapi sinah voi tampi kan chim cang, tampi hrilhfiah zong hau lo. Ruahchannak zeidah nan ngeih timi kha a um. Kannih hi anmah lei kap in kan i pehtlai kan kan i ruahchanmi hi a bik in cucu ngaingai ti khi anmah nih hi cucu ram an vei lai ti hi kan i ruahchanmi a nganpi khi um lo. Kha lio ah kan her bikmi cu lene a si. Zeitindah lene kan hmuh khawh lai ti kha si ko. A ho sinah tindah kan kai lai, zeitindah lene kan cawk khawh lai, kan hmuh khawh lai ti kha si. Kha lio kha CDF vialte nih an ruah bikmi cu dawhlan hi kum khat hrawng ah di dawh khi an rel. Kum hnih hrawng ah khi a dih lai ti phun hi an ruah. Cucu kannih cu khati kha kan rak ruah lo. Zeicahtiah dawhla in tamai a ya in hi dawhla nih hi kum kha kum hnih a dih ding si lo ti kha kan theih. Kan theih ding te tu hi a kal cuahmah ko. Le cucaah khin 2030 tiang zong kan kal kan kal kho men dawhla hi mu. Cu hmanh nih cu zeitidah a si rih lai ti hi kei cu kai fiang lo. Atu a ra lai mi kum li kum nga tiang hi kan kal rih lai ti ka zumh. Ta khe dawhlan hi a tuih ding si lo ti kan theih caah khin kan kan dir ve ve si ahcun tiah meithal umnak he anmah he pehtlaih khawhnak kan tuah tikah a herh ning in meithal cawknak zong kan i bawmh hna lai an ti tikah okay tiah ka le kan i pehtlaih kha si ko. Le kan i pehtlaihnak thawng atu cu ṭha tein mahamei taktak in ke take le tuih sansan anni zong kan sinah an um ve. Kanmah zong nih anmah ke le tuih sansan te zei kan ti lai mahamei kan sinak kha cu atu i zapi hmuh kha si ko e. Cuti a dang i ruahchannak nganpi kan rak ngeih ruangah AA lei khi kan i ṭhial khi um lo. Len le hmuh le tinan kai kha kan duh bikmi kha rak si timi kha khalio caan ah kan ruahnak kha chim ka duhmi si. Seh kan i lawm. Hriamnam duh deuh ah khan kan komh hna ti kha a tlangkawm deuh khan na van timi si. Sihmanhsehlaw atu a donghnak deuh i na van pehmi khi cu let sansan na van timi te ah khan mah kha kha khi interesting khi thinlung ah khan vei ah kan hnabei ngaimi si. Le si ahcun AA he hin ral voi zat dah nan tuk ṭi cang? AA he hin mu ral nan tuk ṭi le mi ral nan tuk ṭi ah hin hriamnam duh ahcun nan komhmi hna seh i ral nan tuk ṭi i hriamnam nan lakmi hi teh zeizat hrawnghrang thla na pek khawh hna timi kha ka han van i hal ka duh. Si anmah he kan i kom i ral kan tuk ṭimi hi a voi hi kei cu a rel awk ka thei lo i a tam ngai mu. Ralkap nih khi kale a chung le khi sakhan an tei na tete ah khin hmun tampi ah khi kan tam lo zongah ṭasei pakhat pahnih ti bantuk an sinah an i tel lengmang ca ka mu. A zat kha cu kei cu ka van rel kho lo e. Atu Paletwa ne hrawng-hra i tu Byuha kung an teng na hrawng-hra le hi ka lei tiang hi ral kan do ṭi na hi voi tam ngai cang timi te kha tlangpi chim kha ka duh. Cu meithal hi ral nan do ṭi na ca meithal an i pek maw an pek hen ta a kan pek. Meithal cu hman cawk lo kan ngei ko. Meithal cu kan i za. Foinak in mu. Le hman cawk lo hi tikah kan i za kan i tlaih kho. Le cucu ral kan do i mah thisen bak in yantu le ne ko le ne timi kha kanmah zong cu ka ca anmah hnu zulh in a kalmi kha kan rak sinak kha si. Ca ke le ne cu kan ngei ko timi te kha chim ka duh. La an i pek cu zia a kan pek lai lo ralpi kan do ti cu ta timi kha chim ka duh. Si ahcun hriamnam kha percent in man an ṭhenh maw timi kha van pe awk ṭha. Percent man an pek hna maw? A zeiti pungsan thlen an pek ning te kha mu theih ka duh. A tiang tiang kha a chunglei thil khi ka thei lo ka ti ko lai chim aw zong khi thil ṭha si lo in mu. La khakha len ne khe yan he ve ralkap kongkau si ca kha tiang tiang kha kanmah lei zong nih chimh ding kha kan i timhnak kha um lo e. La kan zatawk tein kan hman awk ai tlakmi kha kan i telhna tete ah kha cun co awk kha kan co ve ko timi te kha chim ka duh. Siseh kan i lawm ṭha tuk bia. Makha a ruang cu hriamnam kha duh deuh ah khan hriamnam kha kan rak rak i zat to ruang ah khan makha ruang kan komh hna van ti caah khan mu makha kha van a pehtlai le khi van hel chih awk khan a rem deuh ngai. Cucaah cun van pe rih ka duhmi cu Palawa kha van a tel le ka han van tenh ka duhmi cu atu ah khin Palawa Yakhain AA pawl nih an lak hmunhma ralkap sakhan an lak tung. Sihmanhsehlaw atu khem mah nih uknak an kalpi. Uknak an kalpi, ukhruainak an kalpi i naitan zong ah online ah na hmuh ve ko lai. Kan hmuh cio dih Lai miphun nih Chin miphun nih cun kan hmuh viar. Kawl miphun zong nih hmuh vawleicung zong tampi khuazakip ummi nih kan hmuh viar. Amah Palawa thuam bak an thuam i Yakhain hla an saktermi khi teh nangmah na mithmuh ah Yakhain nih AA AA nih khin Palawa khi an uk thai te ko lai ti khin na ruat maw? Makha ko te khan mu kan miphun hawi an si caw Palawa cu Chin ram si caw le mihi khi teh an saktermi hna kha amah Yakhain hla ram hla bak an saktermi ah khan nangmah Chin miphun pakhat na dirhmun in makha te kha chim awk ṭhat ahcun. Khi khi online in cu ka va hmuh lo nain nan chimmi kha ka theih ve. Dawhlan in a kal cuahmah mi caan lio ah hin cucu kha kha a si lai timi chim khi a har ngaimi si. Le theihthiamnak ding ah an saknak hmunhma zong um ko lai mu. Ziruan te cu anmah nih uchuyi an sernak ah khin na theih nan pal lo ding cu Palewa peng ah a ummi khi Kawl holh ma an thiam deuh Yakhain holh Yakhain holh an thiam deuh kha kha phil lo ding mu. Hlan lio ti hrimhrim ah atu si lo. Khi kan ngakchia in kanmah nai khi ka khi tlun kal peng mi kan si ca khi sin le wa hrawng hra kan phang kha Yakhain holh holh hau. Yala phule Marathi ti hrawng hra khi chim hau. Le Kawl holh kan chim mi nak Yakhain holh kha ka le khi a tam deuh timi kha theih hau e. Cucu a hlan lio te hrimhrim kha rak si cang timi te kha chim ka duh e. Atu i sianginn te hna in hla an sa ter an timi zong cu an sa na hmunhma zong um ko lai, an sa lo na zong um ko lai e. Kha ah khan Yakhain nih a hruai cang lai, a uk cang lai ti lei khin cu kan ruah ding khi a si theng lo ting ka ruah. Khati khi kan ruah si ah kan cun kanmah Chin lei zong kha van kir in ta chun aw pakhat um ngai mi cu Chinmi hi common language kan ngei lo. Common language kan ngei lo caah zei hi dah common language a si lai ti hi kan theih rih lo tu hi. Hakha Thantlang le he an i zuam e common language siter kha an i zuam. C, C, CADC sorry. Zeidah si cu literature committee cu CC, CCA an maw zeidah si. Okay, an i zuam. Atu CNA, CNA ah khi ka ngai e Hakha Lai Lai holh bak in hla an sa ve ko. Sinain kha lio ah kha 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 tang ah ho dan um ti dai zong um kampale zong um minda zong um si lo me. Le cucun ti duhmi kha bantu idea tete kha one side lei zo loin khat lei zong kan zoh tikah cun thil hi a kap hnih kanmah lei zong lila he kan um ti hi ka ruah. Yakhai nih hi Chin State ah hin rak khua rak sa selaw pakhat te mu khua rak sa selaw Chinmi uknak tang ah hin a van um tikah cu a du zong du lo zong ah Chinmi nih common language kan sa mi hla kha sa ve ko la. Cucu al aw ṭha mi si lo. Lolo sia Palewa peng ah khin Yakhain nih uknak a tuah rih si ahcun Yakhain uknak tang i a kal liomi sianginn te hna anmah nih ṭhopanmi anmah nih an dirmi sianginn hna cu an naingan daw te chin an an sahter ah khan sak ding si ko zei pipi a thu sanpi ruah ding si lo ting ka ruah mu. Kanmah zong atu Norway ah kan ra le kan fale Norway naingan ta ko an sa an ram ah kan um cang i anmah uk hruainak tang i an tuahmi kan tuahmi khi si. Belte ah Paletwa khi Ziah Chin State si Yakhain hla cu a kan sahter ti khi kan ruah ngai. Ziah hlan lio ah Kawl Kawlram ah he kan um ṭi te ko Chin pine vialte zong cu Kawl Kawl hla kan sa ko cu. A voinak in mu sianginn ah ziah Chin mi nih Chin hla kan sa ṭung lo. Chin State bak bak ah kan um le naingan do Chin cu kaba ma ce bama bama pi timi cu sianginn kip ah Kawl hla kan sa ko cu ta. O cu ca khi kha bantuk khi zei kan ti lai a her lo tuk keimah ka ruahnak maw a her lo tuk mi khi thil khi an chuah i mipi khi toi tamter phun i bia an chim mi tu he si va sa ko hna seh cucu i boi hlah u kan sa ruang kha yakhain kan si hlei lai lo timi tu kha ruah peng ko law hlasa hna te hna hi i boi tuk ding in ka ruah mi khi a si lo le kan ram le zeitidah kan dir lai timi hmanh hi a biapi mi si. Cucaah mi tampi nih khakha an an ṭih ngai, an phang ngai. Khalong si lo ka van chap lai. Zakhai nih sorry, okay, a tlaihrem hna. Cuti a tuah hna. Cuka cu Matupi peng ah nu pakhat cu an vuak le an tlaihrem le cuti an ti le ti hi bia siphai hi tampi an tuah. A ngaingai te si ahcun Zakhai nih AA nih a hung lut tak hin ralkap pawl nih mine te hna an chiahmi pawl tansi a tuahtu hi AA an si. Cu he pehpar i pakhat chap ka duh ngaimi cu atu in hika in Matupi hrawng zong khi si ko. Mine sin le ye te hna khi pata te nunnak pe ka ko Chinmi kan nu kan fale pawl lo an kalnak den lam te hna mine an sin piak cu. Cucaah khin a herh lomi tu kha bia si an phai i cuti kha ti an tuah cuti khan tu Mara ram ah khi lettuih sansan te Yakhain pawl umnak hal law Yakhain nih zeitik hmanh an boi bal lo. Zeitik te hmanh an tuah bal lo. Anmah sinah dam lomi an kal, si an i thlop. Lam an kal ngam lo nak ah mai an sinter. Cucu ahodah an hmang? MDF le AA an si ko. Cucaah khi a herh lomi herh lomi a siphai kha kan tuah ding a si rih lo ee. Naingan hi hi ṭha te khua cuan ne kan miphun nih cabuai cungah bia chim ding le chim lo ding pawl hi ṭha te tu tein kan ruah cia a hau ko timi tu kha kei cu zapi le zong chim ka duh ngaimi si. Siseh, mah kha kong ah tlawmpal te van pe ka duhmi cu si ahcun Palawa ah lei ah ralhrang um ti lo le ralzaam kha an karh ngai cu Mizoram ah. Mah kha ruang kha teh a ruang kha teh zei ruang thla si ne kun dah? Ralhrang um ti lo le ralzaam an tam kai timi hi ralzaam tuanbia hi tlawmpal te mipi zong nih kan thei mi khi ka van chimh la. Atu in ralzam a kal cangmi hi keimah ka hmuh nak ah 80% hrawng hi an kir ti lai lo ka zumh. Maw? An kir an kir lai lo ka zumh. Hi hnu ah kum nga kum ruk kan kal sian cu teichia paoh. Kum kha kum hnih chung seh law can kir men lai nain tu ralzam an an um tuk an timi hi kan ram hrimhrim ah khan a har tuk cang caah kha India lei a zam bik an si. Kawl ralkap an ṭihmi nak hmanh in si dirhmun a har tuk cang i hiti ning kan si khawh lai lo ti a zam mi hi an tam deuh lai ding ka ruah. Cucaah khi khika Paletwa peng lei zong khi tu hi AA an ṭih ruangah an ti. AA nak in ṭih deuh ding cu arsa hmanh an um deuh. AA ṭih ding in a zam mi timi hi kei cu ka thei rih lo e. Anmah Yakhain lila zong hi tu India ram ah ralzam i tampi nu a foinak in cu. Cucaah khi ralzam mi kong ah khin cu mi pakhat khi ama thengmang ruang ah timi nakin kan ram hi a dirhmun an zoh i an ṭhi an ṭih cang ei le din zeilei paoh ah ral a thawh lai cu bantuk kha bantuk ti ruahnak an ngeih ruang i a chuahmi hi a tam u cu an si lai i biatak te do kha a cung ruangah thi a zammi timi hi lettuih sansan te a cungmi hi cu kan tlawm deuh lai ding ka ruah. Cu pinah ka chim duhmi cu atu a kal ciami khi a tam u cu kan kir ti lai lo. India kan tang thain ko lai timi khi cu ka hmuh ning si mu. Siseh. Ka van halnak cu makha Palawa cu uh, AA nih khan SAC cu lak cang caah tei dih cang caah khan mu sakhan lak dih cang caah khan ralzaam khan kan ṭhiamṭhiam. Kamah Thantlang peng zongah ai dormi an um ti kha video zongah a chuakmi kha kan thlahmi cio kha nan hmuh cio ko lai. Mah kha minung 50 voi hnih hrawnghrang an si rua dah ka ti an rak kai i mah kha zei ruang ah thlan rak kai kan ti khika cu SAC hmanh um ti lo zia nan rak kai ti kha si tikah mi tampi nih cun Rohingya a rak veimi hna kha a rak ṭhawlmi hna kha hika hin tampi hmunhma van chiah an ti ruangah khan mah kha bia um ruangah khan kan celh hna lo ti kha si ko ti kha an chimmi bia kha mu anmah chimmi si keimah nih ka ṭawn copmi zong si lo anmah lei nih Rohingya an van chiah hna i kan celh hna lo timi kha an chimmi si cun naiten zongah Rakhine ram si tinak ah Rakhine ca in tali sua ti kha ca ṭha te khan cu subar khi donnak kan tarmi zong kha nan hmuh cio kan hmuh cio mi kha si ko e. Siselaw makha kong cu lei ah van ti ko cang selaw van hal rih ka duhmi cu AA he hin ti sia ce MTC MDF cu mipi kan thuap ti kha nan ngaih nan na timi si. Le cu ca cun AA he hin hnatlaknak zei bantuk dah nan ngeih mi hnatlaknak nan ngeihmi hi nan mipi sinah Mara sinah nan langhter maw? Zei bantuk hnatlak dah dah nan ngeihmi si timi kha ka han van hal ka duh. AA he hi hnatlaknak kan ngeihmi cuti khati kan ti lai khati khati kan ti hi hnatlaknak a dangdang cu zeihmanh khi a um lo. Sinah annih he kanmah he mahamih kan si lai, ral kan do ṭi lai. Ti kha a biapi cu si ko. Anmah zong nih philh lo ding cu AA zong nih kanmah he mahamih a tuah duhmi hi interest a ngei ve timi tu cu philh lo ding si. Cu interest cu zeidah si ti kan i Mara hi nitlak lei zong a ummi kan si caah ram hnih a kem khomi miphun pakhat kan si ve. Cucaah anmah he aa laitlaimi, aa naimi zong kan si. Cucaah anmah nih nitlak lei ah lutchuahnak kong he pehtlai sehlaw harsa an ton tikah hika lei sang si ahcun an caah bawmtu an herh ve cu. Cucu dawhlan i tabaw tabaw ah cun nan thei dihmi kha si ko. Chaklei si sehlaw cu khi Lai district si sehlaw cu tu i a vei le CNF umnak lei khi cu Lai pawl zong cu cu ṭhiamṭhiam cu an si. Cucaah khi anmah zong hi kha bantuk te kanmah ya hi zeihmanh khi a dang an ngei lo. An harsa ti an tlunkalnak an lam ah kan si ve caah khin khatete kha bantuk te harnak an ton tikah kan bawm i bawm khi si ko. Le a dang pipa khi interest an ngeimi hi zeihmanh khi a um lo e. Cu pahnihnak ah lungchung i ya in Yakhain pi nih hmailei ah zungzal i a lungchung khawhnak ding cu amah hi aa nainiam bikmi dawhlan i a phuah si pawl kha ama cu ai kawmh hrimhrim ding kan si. Hi zawn ah hi chim ka duh mai anmah hi highlight ka tuah duhmi si lo nain kanmah Chinmi nih kan i palhmi cu hi a poi ngai in ka ruah. Kan pawngkam hi ral tu ah kan ser cu tu hi AA kan do nan ti cu. AA ṭhawlna caah tiah fan hna nan kawl cu an thei lai lo ti ruah hlah u an thei. Ke an lungfak ngai lai. Ziruang an ti cu saram saram phun man kan rel ti phun nan ruah lai tu hi. Ṭawlhlai hi ei ni chin hi zeitik hmanh meithal in do ding si lo ti hin ka cu ka pom ning si. Cu khu bantuk tete hna kan tuahmi khi a poi ngai min ka ruah i Cucaah khi, khi vialte khi anih cu an theih. Na, na zoh din cu thlanglei ah meida mindat te hna kamplet te hna an i kawmmi zong anmah lungchung ye ya in an lancawng an kalnak ya in a her tukmi si. Cucaah dawhlan i an tuah lio ah aho hi dah ka kawm lai i a zei lancawng in ah keimah ka kalnak lam a si maw amah ah hin ti tiah ka lam a si maw awkhap vialte ama security le a dawhlan i chung i lo a cheh pakhat te maw meithal te hna kuan te hna kalpi na lam a si ahcun ama ruang te zong i mahami a tuahmi zong um len ko lai tin ka ruah i cucaah khin ani hi cun ṭawhlan i a tuahmi taktak lakah cun zei kan ti la a fim zong an fim ting ka ruah i atu bantuk hawikomnak tete an tuahmi ah hin kanmah hi anmah lakah cun inn ah hi rel rel tlak hmanh kan si lo. Le cu lakah kannih khi biatak te anmah he level khat tukin an kan sehsan khomi zong hmanh khi khuaruahhar ngai khi si. Le kan tlawm te ko na anmah khi khi a tong an si. Cucu kannih hi anmah he level khat tein bia zong chim ding le rel kho ding tiang i an kan komh khomi hi a mak ngaimi si. Dawhlai ah cu an lung a fim tiang ka ruah i annih nih an interest le kannih nih kan interest tu hi anmah lei a ngan deuh tiang ka ruah i le ne khe yan te hna kan her lio caan kan bawm a vei ah khan kan interest kha ra ngan deuh nga ani khi cu atu tiang kan sinah zeipi a miah an ṭhomi zong um lo e atu tiang he a miat an kan halmi zong pakhat hma kan thei lo e cu anmah nih mipi nih tampi nih an thei lomi cu Stotha Yakhain Phayi nih nupi hi Mara si. Khakha tamai imo kan phil lo ding. Anmah Zakhain nih an phil lo hi. Atu e Butlin se ti do a dirmi khi a nupi hi Mara si. Mara hmanh kanmah thlanglei khi si. Cucu Stotha Yakhain Phayi a nupi hi cucu tamai ya kan theimi si. Butlin se ti a dirmi tu e tur ai kam khi mu biuha kung kan teina tur ai kam khi si. Cucaah khi annih nih kanmah le a vei ah he Yakhain hi Simphim yu an si caah khin anmah he thi le sa aa tlaimi timi zei kan ti lai chinchiahnak he an ngei. Cucaah ka tu tiang zong he tamaing theimi nih cu kannih hi Mara pawl he Yakhain pawl ah a pu zong kan si kho cu te lai Laimi chim ning a si cu khi thi le sa zong hlan lio i phin simphin khei ah khin pehtlaihnak hna a um ti khi anmah lila zong nih tamai ah an chimmi khi khi cu ka theih i a hmaan zong hman lai ti ka zumh kha kha. O kha ban tu tlai chan na te zong khan kan a kan ngeih ti bia mu. Ti si ahcun AA he hin zeihmanh hnatlaknak ngaingai ngei loin nan um tinak kha si. Anmah nih an lam caah nan i komhmi si ti kha na van chim duhnak si cu. Le A ruang cu anmah cu i cu an ṭhawng cu an ṭhawng ve cu hriamtlaimi nanmah nak khan thazaang a letlet in a ṭhawngmi si tikah khan Chinmi Chinram nanmah zong cu Chin miphun nan si ve caah khan mi tampi kha kan lungre thei cu. A ruang cu hmailei ah Mara khi AA nih. thazaang an tei hna lai. MDF nih cun zeitik hmanh a doh kho ding hi khi nanmah thazaang lawng cun a deih hlei lo cu. Chin miphun nan si ve tikah nanmah kha AA kut tang ah vum ding kha Chin miphun zong nih kan siang ve hlei lo cu. Le mah kha hriamtlai veve pakhat i hnatlaknak a ngei lo ngaingai i duh tapaoh chuah luhter kha Mara caah a sem ko lai maw? Aw kha bantuk lu ti paoh lu chuah timi ah khan cu Mara neme cu Mara atu khi Mara Uchuyi nih a tlaih. Cucaah khi kanmah khumpiu cheh kha annih zong nih an zulh ve kha kha cu. Kannih nih cuti kha ti kan timi kha an zulh ve mi si. Cucaah kan neme tiah kan tamhmanh te khi uh, hika lei chak lei sia cu kanmah kan um khawhnak zat te kha cu kanmah nih kan cawlcang khawhnak cu kan nem i si ca khin atu Mara nem i sin lio a ṭheh pai vialte sin lio ah varal lei hmanh kha Mara khua pahnih pathum an um i khi Mizo tapung chan lio ah khan an ṭi tuk caah khin India le pem men khi kan nem i khi thlanglei tiang khi si khi vialte zong khi Mara mipi nih hmailei ah kan kut cungah um ding si. Cucu anmah zong nih zei an kan dih ding khi si lo. Cu kan ram a si an thei ve. Le khakha cu a thlanglei piatana kong kan thei lo. A paleu a kong kha cu Chin le Yakhain issue si. Kanmah Mara issue level ah kha cun au khati kha kan a si tu hi kanmah kan umnak khi annih nih an duh duh kan um um nai sai hlah lo an duh duh an um kho lo. Kannih nih o chu yin tha te kan ran kho nak le kan ve ah cu kanmah kan chim le kan veimi ah khan an kan zul dui ve. Sina belte si ye le dan tang kan i petlai na cu anmah le upat her na caan zong um lai. Kanmah lei ka ve a caan na um ve ko lai kha cu zei kan del lai mutual in ti i petlai na a khan aa sai mi si. Atu tiang ah cu bantuk i zei ding khi a ummi kan hmu lo i dawhlan ye dawhlan ye an tuah lio caah transition period te hna man kal tikah thil timi cu tampi chim ding zong um hnga i atu tiang ah hin cu zeihmanh dawhlan kal ah cu chim zong kan chim kho lo cu bantuk thil cu um lo timi te kha chim ka duh. Tuan i na bia bang khan van peh rih ka duhmi cu hmunhma amah ram hmunhma caah khan lam khan nan piak deuh si caah si ahcun Mara ram ah hin Mara ram Mara ram chungah hin AA hi hmun zeizat ah thlan um timi kha hika hin van chim awk ṭhat ahcun le minung zeizat hrawnghrang thlan um timi kha a kaan na van ka chim khawh cu kan i lawm ko hnga. Khikhi cu CAC ya he aa saimi si a chim aw zong ka thei lo pinah keimah in ka theihna lei zong si lo. Thei zong hmanh khi ka chim thiam ding phun khi sin ka ruah lo. Cun Mara ram ah he zeizah dah an um timi nakin cu a herh ahcun Mara ram ah a thong zong an um ko lai, a herh lo ahcun um lo zong an um ko lai timi tu kha kan theih ding si. Ka cu mahamei an sinak in kan herh ko ti si a thong zong an um ko lai. Kan herh lo ti si le um lo zong an um ding khi si ko timi tu kha ti tiah toinak in leh kan duh. Siseh kan i lawm. Ral lei kam kha cu a chim awk ṭha lo na ti ahcun a ṭha lo na ti ahcun zeidang chim awk kha va ṭha hlei ti lo. Ti si ahcun va na hel rih ka duh cu hitin AA hin an komh ko mi ah hin Mara ram chung nu le pa nih hin an duh ko maw, an lungtling dih ko maw timi kha ka hin va na hel chap ka duh. An dihlak in an tling tiah ka palh hnga. Zeitik hmanh ah thil hi 100% cu an tling lo. Sinain a miahsu cu an lungtling. Khakha cu kan philh lo ding si. Le a miahsu kan timi hi Matupi peng le Paletwa peng hi Mara pawl kan tam bik hna si. Chaklei in tu Thantlang peng hi cu khua khi zeizat hrawng si, khua sarih khua riat hrawng a si ti. Aw khakha va si kaw chaklei hin an duh zong an duh lo kho men. Sinain chaklei zong hmanh khi a duhmi zong an um kho men. A kan chim kho lo thlanglei hin cu a miah aa phin cu a poi an chiahmi si lo. Cu ka ti tikah chaklei kan i pehtlaih zong khi annih nih cun kha pawl kha tampi an ruah tuk ding ka ruah lo ting ka ruah mipi hi zeiruangah cun mipi an um tu ning zong nai ngai ni tabo tabawa hi an lung fiang lo ngai. Cucaah khin atu tiang in AA nih a tlonlennak hi kanmah he an tlunkalnak an umnak khin ahohmanh khi AA hi huatnak ding zong an thei lo ee. Hawikom bantuk he an um dih i anih zong khi mipi he khi hawikom thiam ngai in an um ko caah khin atu i Paletwa peng i kan kanmah lei khua te lei chinchin cu mi dam lo zawfa he anmah nih a kan thlop piak mi he a tlawm ti lo. Anmah um thong khi camai i songsiang hmu zong tampi mipi nih kan hmuh i kha bantuk tete hna ahcun mipi nih cu duhlo cu an um lai lo tiin ka ruah i mipi aw ning cu Palewa peng hi cu chimh hau loin 100 zakhat ah 90 cu si ko. Matupi peng hi zeizah hrawng ma si lai sinain keimah tu tiang kan hmuh ning cu mipi nih khi zei al len cuti khat i an timi khi um lo ti kha chim ka duhmi si. Si kan i lawm. Ka hem a dang deuh ah makha kong cu van dih cang seh-law van hal rih ka duhmi cu nanmah MDF le Mara lei kong ah khan kan van kal lai i nanmah pahnih hi voi tampi remnak zong nan tuah tiin kan theih le hi biaruahnak nan tuahmi hi awizat thla biaruahnak nan tuah cang i Kam hnih biaruahnak nan tuahmi hi teh tlamtling kho ding dirhmun si maw, zei process dah nan kal cang timi kha van i hal ka duh ko. Chim awk ṭhat ahcun. Okay. Hi biaruahnak hi a voi a tlawm ti lo. A voi tlawm ti lo khi peace commission zong hi India lei hmanh khi kan i rem lo mi an duh lo ca kha voi hnih tiang han rak dir i kha lio caan ah kha face to face in kanmah tawn biaruahnak tiang hin cu kan rak phan kho lo. A hram tho te kan rak kuai ka in kan kuai ka kan ti ko la cu te kan i ṭhenh ka i a vei ah khan kanmah lei nih zei khom si ah tawn biaruahnak kan ngei hin ṭha ko ee hiti hi kan um hi hmailei ah kan caah ṭha bik si lo ti ruahnak a si caah khin chaklei i mei sako tla an ti maw khua min cu kai palh kho men i cuka cu tonnak kha kan ngeih lai ti kha appointment an lak i an rak ti i kanmah lei an kal i anmah lei kha an ra ti lo. Aw khati te hna zong kha um. Tu khati si loin India lei nih an tuahmi tete hin cu anmah lei an tawn, kanmah lei an tong hna. Cucu biaruah ding ti bantuk a khi zei kan ti lai face to face biaruah khawhnak tiang kha an chuahpi kho lo a feinak ai mu. Aw kan karlak kha a piat lengmang. Lala kanmah lei kap i hi MTC MDF lei kap hin zeitik hmanh hi biaruahnak hi atu tiang hin al bal lo e. Open peng kha si open le tha zong kan pek hna. Sinah anmah lei khi zei ah khin an rel bal lo. Auche pawl khi an thei lai lo, a cunglei cu an theih ti kan ruah i cucaah anmah lei kap in respond a ṭha bal lo caah khin zeitik hmanh in kha biaruahnak kha um kho lomi si. La a hnu bik ah MEC pastor pawl nih ah hitin cu a si lo tiah an rak ti i tonnak kha zong ling ah khi kha face to face in kan i tong kho. Kha lio ah bia kan chahna tete zong kha online ah an rak thlah cang i an catial hman nih kha kan i remh cang timi catial bak si kho. Ka kan i remh cang ti khi si. Le ka pi nih khi process dang hmanh nih a um thiam lo ding catial khi si. Kha kha an sign an thu ve kanmah le zong an thu ve. Kan party an rak an rat tlun tikah kan i rem cang nan timi fang hi ti kha tampi nih ṭhopia an si ve. Anmah lei zong kha kha biatak te an ṭhopia ve ti kha si. Sinain kanmah lei kan timi cu a ṭha council kha emergency kan tau a ṭha remnak a si caah kan support lai tiah council bak nih meeting kan tuah emergency council nih statement pakhat kan chuah kan support lai zeiti lei poah remnak kan tuah lai ti kha dirpi in kan rak timi kha si. Cu khawh in cu a ra laimi ah khan zongling ah khan i tong ṭhan ding kha si. Appointment khan i tuah. Cucu Peace Commission in timi cu pasarih pasarih veve kha i thim i anmah he khin i tonnak kha tuah ṭhan ding kha si. Ani thla cu ni 26 hrawng si kan hnulei video kan si i thla hnih hrawng a lut cang rua ti ka ruah i ka chinchiat ti lo ani thla ka ka khan kanmah lei hi nan kal lo a ca ṭha lo kal u ti kha kan ti hna i budget kan chuah piak hna an kal. Anmah lei nih a tik le caan lai te ah khin cu Chinland Council ah zeizei kong an ti dih cu bantuk um le kan rak kaih kho lai lo ti khi vei si. Khakha a zeihmanh si lo an kai duh lo khi si. An bia le hla kha kan theih cia cang. Zeiruang ti cu Lailenpi ah mi kan i thlah hna lai, kan i tlaimi vialte kan i thlah lai ti khi si. Khalio ah khan kanmah lei hi tlaimi si lo nain kan sinah khika khi pakhat hi cu tlaimi si. Tlai tlai CDF Mara an tlaimi kha MDF ah tindah ka kai duh tiah tha te a kai cang ca kha ralkap bantuk um cang. Cu a dang pahnih hi khika in se an mong nang ah kan kai ve ko lai tiah kanmah lei zong nih kai u an ti an kai ter mi kha si. Kha pawl kha tlaimi an ret. Sina khika kan cei lio ah kha kha pawl siyin kha ai telmi si lo. Cu anmah le an tlaimi hi MDF ralkap pakhat hmah zong an i tel lo. Mara mipi chung i an duhmi kha an tlaih. Khakha mi tampi nih kan theih ding si. Mara mipi chung in ti MDF neme rong ah lei ah ummi pawl kha khongsong pawl khi MDF khongsong ai telmi si ti khi an rak tlaihmi si. Cucaah anmah nih an tlaihmi cu civil a si. Kannih kan tlaihmi hi ralkap a si. La a i remnak si ding ca cu ti aa ṭan lo a foinak i aa ṭan mi khi si lo sina kan nih cu Mara mipi caah rianṭuan mi kan si caah civil zong kha ralkap tluk i a sunglawi ti kan ruah caah kan thlah piak hna. Anmah lei he kan i thlenh lio zong khi si. Aw cucu an vei lo caah khan Lailen PMV ah khan statement khan ra chuah cang. Anmah lei nih an pho pian i an thlah duh lo tik a phu phu khi an ṭial an catial kha cu a chim zong a chim huam ti lo. An rak tuah ciami tawn hlan lio an tuah tawnmi kha si. Kha kha ca an chuah le cangka zeidah a phi an chuah duh ti sia cu remnak an tuahmi kha an hnulei an kir tikah khika i an i bochanmi an hnulei lem me Lai holh in cu kutnak kan ti lai. Anmah si lo cu kain tu an um. Cu kain tu pawl nih an mersamnak khan a kalmi an si tiah khin anmah lungput a si ti lo ti kha kan theih. Cucaah kha statement an chuah. La cucu meeting kai ding i ton ding kan ti zong kha an ra ti lo i zong ling ah um ciami pakhat pahnih hrawng khi maw an langter maw kha pawl kha cu a chim zong chim thiam ding phun khi an si lo khong song ngai ngai zong khi an si lo mi khi an si i ti duhmi cu khati kha tonnak kha a piat ṭhan kha ka a piat kan ti zong kha pastor pawl nih a piat maw ti cu anmah le kha an kal hnawh ṭhan ne e kanmah le khan kha lio kha kanmah le in tonnak kha an timi cu an statement chu a si kha lio ah khan kanmah lei in thlah ding timi CDF Mara in kan tlaimi an tlaimi kan ti la an tlaimi minung pali pathum pali mi si cu thlah ding timi kha zong ling ah sign an thu i okay kan i thlah lai vaya ti kha an ti lio kha an ni ne khika khe thlah ding i an ruah cang ca khan an an zeihmanh a tha ten zo khen ti lo anmah bantuk an um ter kha kha an ni khun kon lak an zam an zam le cangka online ah an au hoi he MDF nu he pa he zu an dik le ba nya an le a her lo her lo an chim i atu tiang he khoi kara um kan thei lo a a kati khan um e kha pawl ka thlah ding ah tlai than ding kha kan duh zerong ti kan tlai than kho India ram ah zei a chim kan tlai kho mi si Belte anmah lei in CUC chu nih zeikhom si ah thlami ah rak ka rel piak ko u law ti caah khan si ahcun thlami ah rak ka rel piak ti a nawl hna caah khan thlami ah si ko seh ti kha si. Sinah ani nih an zul maw si ahcun an kal i MDF kha a her lo her lo an a si lo sim nih kha a kong kha an chimh. La khati te hna ka thil an tuah. Cucaah khin hika lei zong nih ah hi pawl hi remnak chimpi aw aa tlak lo ti khi an ruah ngai. Lai cu ralkap chungah khin cu MDF nih cu ai faksak ngai lai ka zum i an konglam a si lo ning i an chimmi kha tampi um. Khakha cu online ah an chim ciami si. Ukha bantu tete ko mi atu zong cu pastor nih cu an ngol maw cu ngol lo remnak cu tuah ding khan nai kha anmah kha an tong rua. Kanmah lei zong hi ca hna a rak kan pek cang i ka thei zei bantuk ca dah ti sia ka rel rih lo e. Kan pastor pawl nih an tuah cuahmah mi cu um ko nain atu i anmah lungput le an umtu ning sia kan cu hmyolin cheh um lo ti tluk khi si. Zapi zong nih theih ding cu an lungput an cawlcang ning an dirhmun zoh ah khi anmah le kanmah karlak he bia chim ding hi hmyolin cheh um lo ngai sina Pathian nih atu a kho lomi cu um lo i pastor hna hmang in ti lungdemnak te hna ve i a tlamtling ding sia cu si lai sina an thil tuahmi zoh ah kan cu bia chimpi tlak in lo tluk khin si an si an phaupian mi hi a tam ngai kanmah lei tu khi a phaupian phung ca he an chuah cu kanmah lei ka khat man kan let ding hna lo zeruang ti cu kan si lo mi an si tiah ke kan leh ding hna lo um ko seh a boi lai kan ti ca ke an ca chuah mi le ve khe tampi um o kha ban tu te khan kan dirhmun si e ca khe thla tu kha cam ko lo rep ca kan du ko e si kho se lo rep na kan du sina anmah pawl kan i rep ruang khi te a ṭhahnem lai maw timi zong khi tampi khua kan ruahter na tampi um ve cang timi kha chim ka duh mi si. Si. Si ahcun vei ah remnak cu kal lengmang kha nan na tim ko i i huat thai awk ṭha lo cang. I huat thai awk ṭha lo, rem cu a hau. Cucaah cun remnak cu nan tuah lei kam kha nan si peng ko. Cun cu hlan zong cun tuah peng ko. Sihmanhleh a tlam cu tling rih lo ti kha cu ho theih paoh si. Kan hnu hna le bang kha cu a tlamtling cang rua ti khan kan van ruah cio i kan i nuam tuk cio. Sihmanhsehlaw a van tlamtling ṭhan lo i zeiti awk ṭha ti nan thawk. Le Mi hi remnak nan tuah ahhin van hel ka duhmi cu mi hi remnak nan tuah chung paoh hin nanmah pahnih karlak ah hin kahnak chuak peng. Kan hnu zong kha remnak nan tuah i nan tuah khawh bak i a zarh bak man si ma kha khan MDF nih a va kal i a kah ti kha zapi theih bak si. CNA zong an thi, amah Mara zong an thi. Makha kha sile naiten zong ah Khrihfabu tiang nih remnak na tuah hna i makha tlawmpal bak ah Lailenpi sakhan laknak zong cu um ṭhiamṭhiam. Le mi hi zeidah MDF le MTC MDF nih MTC nih nan theihpi hna lo maw? MDF bia nan ruahmi hi cunglei MTC nih MDF hi ṭha tein nan chim ve hna lo maw? Pehtlaihnak a um lo ruangah maw bia nan ruahmi hi MDF nih an theih lo nan ralkap nih mu? A ruang cu MDF nih khan a va kal le a kah timi cu zapi theih si ko cu. Le mi hi karlak hi nanmah MDF le MTC karlak ah hin mi hi zeitin thla mi hi hi um peng ning si timi kha ka hin hel ka duh ko chim awk ṭhat ahcun zaangfah tein. A voi khatnak ah CNA ralkap pakhat a thi lio timi kha MDF nih a va kal le a va kah hna ti kha tampi nih nan theih ning si. Anmah lei nih khati kha an aupi ning si. La khakha MDF nih a va kal le a va kah a si lo. Anmah nih MDF sakhan lei kha an chingkat i an veitu cu ah kha MDF nih a rak ke an a rak a rak kai ve an i tong kha si. I tong veve i ralkap an si le a kah hmasa mi kah a si ko. Ani nih MDF an kah le teng lai an kah ve ding si ko. La training kai veve cio meithal aa tlai cu cu an i kah mi ah le u hmu a lak mi nih an ka kah ti cu na ral cu a vei hlan ah kah ti kha si ko training ah mu. Ral ral bantuk i zo cang hnu ah khan cu i kah ka si. Cun ka kha hi ka le va kal riam ai an kah ti khi si lo. MDF ne me chung e an ni ne ne an rak khi ze an rak chingkat lengmang mi ruangah thil a cang mi khi si. Dai te an hmunhma te kha um ko na zula ma piatana ding khi si lo ti mi te kha chim ka duh e. Cun mi tampi nih kha kha kan chim zong khi kanmah le kan chim an li kan ti ve la kan nih an chim le khi an li tiah kan zumh ve lo. Sina belte a cang ciami khi thil kha tampi chim ti lo. Kha lio ah khan ta remna an tuah cang maw cu remna zeihmanh an chim lo. Remdaina tuah ding ah a rannak i anmah lei tu nih MDF kha a rannak tuk i okay pastor te pawl maw MTP hrawnghrang pawl hmang i khi remnak kan tuah piak kho lo ti kan duh ti le khi anmah lei kam i kan hlan hna selaw khi a lo keimah ka thei ning ah khaka MTP president nih ground ah ummi ralkap pawl kha a chim le a cunglei kha chim ti lo. Ground ah a chim i kha ni nih cu kan chim cang an ti cu. Ground i um i cu settuai hmang kan tuah kho hna lo cu phone in kan kan i pehtlai kho lo cu. Anmah cu ralkap an si zeihmanh thei lo. An chim deuh cu khi cunglei ah leader ah khan chim ding si. Zia Mara le Mara cu zeitik caan poah pehtlai kho si zira ground them ah kha bia an chim. La khakha a cunglei nih pakhat hmanh theimi um lo. A tanglei ah MTP pawl nih an pawngkam ummi an chim i khi si dawh a si. Cucaah kha remnak an tuah timi kha a si lo. Tuah ding tu i remdaihnak tuah u law timi chimchawnnak ka tu kha a si timi tu kha ka fiangternak kha chim ka duh. Le remnak an tuah hnu ah atu in Lailenpi le zong kha timi kha biahalnak pahnih si. Lailenpi hi Mi tampi nih Lailenpi hi khoika dah um timi hi an thei lo khawh men in ka ruah i a hlan lio ah MDF nih Lailenpi chaklei pi ah kha kan rak umnak si an rak umnak si. Lailenpi khi cu automatic i thlanglei MDF ṭhingchonak tangah ummi lawngte si. La Atu i khika lei i Myopai Mahamei sisin i 1027 masi cu te ama sisin i a van i awt ah khan kha lio ah khan kanmah lei nih Lailenpi sakhan khi kap ding ah ready cia khi si cang. Ni timtu a cang. Sinain mipi nih facang ah lio si i fan ṭuan lio si caah khin a zei ngan ti hnga ral a thawh sual lai ti khi mipi lei aw an um tu caah khin an na kah lomi khi si. Lailenpi sakhan le ralkap 30 ting kho lo cu MDF nih a ngam tuk a ting kho ding he. Drone in ting ting kha si lo an kai hnawh ko lai. Nun thap ve Lailenpi kai hnawh kha an i ready tuk. Lailenpi sakhan khi an ting kho cu MDF nih ting selaw ralkap zong kha A zei maw an thil an len ne zong ceila an lak ko lai. Drone in an kahmi kha can len ne ta ko an chuahpi dih kha pakhat hmanh hmuh ti lo kha. Zongling le ramtang an chuahpi dih cang kha. Ti duhmi cu ka van chim duhmi zeidah si? Kha lio caan ah CNA nih CDF pawl kha a rak hruai i ke a khun ko ra lak riangmang i MDF camp an ra lio khi an hlenh hna cu. MDF zong nih kha lio kha lam an um ko, CNA he zong an i tong ko, an i hmuh ko. Lailenpi sakhan kah ding kha a thli ding khi an hlenh hna an ra. Khakha naingan yi ya in le u hmu an zu ke an lak du khi si ko. Khakha ngai ngai cu do hlai a ke kanmah ne kan kah i kan ting cha cu kanmah ne mi si lai ti phun ruah na i an rak tuah mi khi si. Sinain kha hlanpi ah Mara nih khakha Mara nih MDF nih a ṭhengchup nih mi si. Ama kut tang um si. Lailenpi mi pakhat pahnih CDF ah an i tel ruang khi Lailenpi le avei kha cu CDF ne me ti phun khi mi tampi nih cu a si lo, a sang lo. MDF ne me si, Mara ne me si. Cucaah atu zong i CNA le avei khi MDF le AA nih an kah ti la a kah hrim an kah lo. Kuan fang khat zong an puak lo. CNA ralkap pawl Lailenpi an so cang timi an theih ca khi kan hmunhma te a si ca tu ah khin an hmunhma te ah an lutmi khi MDF nih a lutmi khi si ko. Ze i tuk i vel na zong um lo, i kah na zong um lo, a thi lo, a ve pakhat te ma um lo. Meithal zun khat hmanh ah ai puak lo timi te kha chim ka duh. Belte ah khi chak lei in ramtang hna i an an i tong sual le ve kha cu phundang va si selaw a Lailenpi kong thengmah nga cu i kahnak kha zeihmanh um lo. CNA lei zong nih an an hmunhma si lo caan nau an so i a hmunhma a ngeitu nih Mara nih hmunhma a lakmi kha si ko. Kha kha zeihmanh khi Lailenpi a teng timi hna kha teng timi hrim kha a hman lo mi si teng si lo. Ma le um cia na hmunhma i an um ṭhan timi tu kha si ko ti kha langter ka duhmi si. Si. A ruang cu van hel i point out i ka duhmi cu Lailenpi nan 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 lak hlan deuh aw nan kal hlan deuh ah khan biaruahnak um caw. Cu hlan zong cu biaruahnak nan ngeih chung paoh khan mak a zarh chung ah khan mei bantuk kha thil a chuah lengmang mi kha zei ruang bik ah dah a si timi kha a ruang kha mah kong kha khi CNA zong ai sai lo ting ka ruah. A ruang cu nanmah pahnih bia nan ruah i nan ruah chung a zarh ruah kha bantuk bia thil a cenmi kha zapi kan khuaruahhar cu. Mah kha a cen a ruah zei ruang bik ah dah mah bantuk thil a chuah lengmang timi kha bia a ruah chung ah a rem ding i rem khawhnak ding a lamkal ding si cu. Le cucaah cun micu si lo i thil pakhat khat a chu i a nam ṭhan lengmang a simi kha zei zei thlan nanmah pahnih karlak ah hin MDF zong nih zeidah nan i pelhnak si timi kha van i hel ka duhmi cu si cu. Aa ṭaihseng bia khi si ko lai khakha ti hram zong cu si thiang lo ting ka ruah i mu. Le ama le a tik le caan ah a va ṭaihseng sual le thil a cam a can mi khi mi nih an tuaktan le ah ti si ah khin ti si ti phun khi peh tawn dawh khi si ding ka ruah i kanmah lei in cu ka bantuk ruahnak zong cu kan nei ngei lo i le kan thei peng nih cu Mara ram cu Mara mi kut tang ah um lai. Mara, Mara nih a ngeimi MTC MDF nih Mara ram cu ukhruainak a tuah lai ti kha cu mipi zong nih theih ding kha a si. A ho khoika le khoika le um zong ah Mara mi cu Mara kut tang ah um lai. Mara nih cu a kalnak Chin level ah biachim de cu ai on kha Mara mipi ai on a kal te ko lai ca khan mah le hmunhma mah le inn lo te a rak lut i um khi zei hen ah khi an ruah ve hnga ting ka ruah in ti khi khi chim a hau in ka ruah lo le mah le hmunhma mah le inn lo te ar um khi si ko atu e mi hmunram te hna va kal le khi Zotung ram te hna kan um mi khi si thiang lo Mara mi nih Mara ram chungah lut i um khi cu a boi in ruah ding si lo e kha pawl kha cu CDF Mara le MDF hi ai rem thiam lo mi zong kan si lo e zeitik caan paoh ai rem thiam mi kan si belte ah Mara chung i piang sual mi cu an um ve ko lai e la i remnak ding ah duh lo in a hlei tein kal mi cu an um peng ve ko lai ca khan a tam um nih an duhnak kha an kal ve ko lai timi tu kha ka ruah ka hmuh ning si ca ke kha bantu taihseng mi a si deuh in ka ruah. Kha bantu bia i ruah hnu in van lut hnawh van kah hei ti phunphai ka cu si rua lo ti mu. Ka ka cu mi nih an phuah mi si ko. Siseh. Vei ah kan hnu lei ah kan hnu lei ah khan Khrihfabu lei nih kan pastor te hna nih Khrihfabu lei nih tonternak na tuah lio hna khan biaruahnak kap hnih in na na ton lio mi zong na na thlah veve ding timi bia na na chah lio ah khan MDF nih khan nan zul deuh lo in ka theih. A ruang cu makha lio ah khan nan timi cu CNA zong chuahter hna u law kanmah zong AA kan chuahter lai. Cun kan na tlaihmi zong kan na thlah piak veve lai i kan na pe lai i nan ti i CDF Mara nih khan cun direct an thlah le nan nih kha zarh thum hrawng nan rau rua dah ka ti. Le zei zei ruang bik ah thla AA kha chuak ti loin nan umter ṭung hna i AA tu kha a chap an chap ti kha ka theih. CNA cu an chuak cang cu mu. Mara ram chung in CNA an um ti lo cu. An chuak cang. Zeicahdah AA kha a chaptu nan chap lei, biaknak lei hi biakamnak ṭha tein nan tuah cangmi ko ah cun thlah ding nan timi ko zong khan zarh thum hrawng ziah nan nan tlai in nan thlah colh nan thlah ning si. Nanmah an tlaitu taktak hna hi AA a si ruang ma si maw zeitin thla sining si ti kha keimah zong ka khuaruah har ngai. Cucaah cun makha van chim fian awk ṭhat ahcun Biaruahnak kan ngeih khawh in kanmah lei kan zul lo ti khi cu a si deuh rua lo ding ka ruah i anmah lei tu hi ni 14 chungah kusahle min sayin kan pek dih lai timi khi kan ti hna i an rak tlai ngai an pek lo dengmang khi si. An kusahle cu an ngei lo cu ka thei lo in maw? Pakhatnak cu a pahnihnak ah Lailenpi ah khi i ton i vei khi zei kan dah i thlah ding phun khi pastor pawl nih an ti khakha kan ca security ṭha lo ti kan thei ca khakha a foimi thil si lo. Pakhatnak cun khan lio ah khan thlah ding ah thlah ding sayin ah chiami pawl fom cu zongling ah thlah ding kan i thlah hna lai kan i remh lai timi sign an thu zan ah a thaizing sorry khazan bak kha an tli. An tli tikah tlaih ṭhan i thlah tik tu ah thlah ding kha timtuah cu si. Sinah belte anmah CUC chung nih thlahmi ah rak kan pawmpiak ko law an ti si. Cucaah an pawm le cangka a thla hmasami hi hodah si ti cu M M MTC tu si. Sign an thu zan bak an thlah cang hna tina kha sullam si. A tlimi cu an si ko. Sinah an an si cu cil anmah leader pawl nih thlahmi si in te rak kan ron rak kan ṭhehpiak u law tlai ṭhan ti lo ding ti kha si. Kha lio kha kanmah le order um cang. Tlai u. Khoika um na poah India Mara ram ah kan tlai kho lo na hmun um lo kan tlaih kho dih hna. Kan tlai du le du lo kha si ko. La an umnak zong kan theih tlai ding kan ti sinain anmah lei nih nawlnak um ca khin thlahmi sinyi ah chiah si. Sia cu ahodah thlah hmasa ti cu MTC MDF tu nih a thlah hmasa timi kha zapi nih kan theih ding si. Anmah le an thlahmi a hnu lei a zar hni hnu tu ah si deuh. Cucaah kha Pyongyang nih na rak theih ti na si cu aw kha ti kha thil sining si e. Anmah lei nih a phauh pianmi hi anmah lei tu an si. Kanmah lei si lo. Statement te hna kha a kan thlah duh lo ca te an chuahmi kha kanmah sinah training a kaimi anmah ralkap pakhat tu hi cu tlaimi chung cu rak si ko. Sinah training a kai cangmi si. Kha pawl kha zongling agreement an tuah lio ah kha khamin sin pawl kha um lo. Kha pawl pathum ah khan aa tel lomi si. An hnu ah khika an phak hnu ah an thluak ah va chuah ṭhan i statement ah an chuahmi kha si. Khakha an zer bia khi si. Zera zong ling ah a ṭha tein chim lo kha lio ah ka hrilfian a ṭha tein i tuah cang kha pawl kha cu tinda kaimi si ti pakhat ma mi sin aa tel lomi si. Zong ling ah ṭha tein chim i mi sin aa tel lomi kha an va kal riangmang i khika kua chung an lut tikah ca khan rak chuah ṭhan. Cucaah a ngaingai cian cu MTC MDF nih pakhat hmah a hrawhmi um lo. Anmah le an hrawhmi lawngte si ti tu kha zapi nih khi anmah ca chuah tu kha nan rel le piang pian khi nan theih. Kha kha a sining cu khati kha si timi tu kha statement a chuah in MTC kong a sining lo e chim zong kha an thlahmi a rel piakmi ralkap lila anmah CDF pawl lila kha MTC MDF he tiah a chian ah online ah an soih ṭhan. A phunphun i zu he nu he banya ti zong khi an social mi an case a thiang lai lo tu tiang hi a thiang rih lo. Khakha rak thei hna seh. Seh siseh vei ah mah khakha kei ka theih ve ning si caah khan mu vei ah fiang te kha chim kha ṭha ko le khi atu bia kan halmi hi Vei si ah chunmang le zanmang kha si lo. A ruang cu tonmi i online hmuh bakmi kha si. Cucaah cun a taktak kha i hel ding si ko. A cang liomi kha i hel ding si. Mah kha a cang liomi kha kan i fian khawh ah khan thil biapi si. Chunmang chim caan si lo i seihkuizin chim caan si lo caah khan mu le mi tampi zong nih kei hi ka biahel hi a hngal ngaimi zong ah an ka rel men lai. Sihmanhsehlaw a cangmi kha a hel ding si ti kan ka ruah. Kan rem lonak le kan komh khawhnak ding a cangmi tu kha ruah le a hel kha ka duhmi si caah khan tihi ka van helnak si. Lungsau na van ka leh kai lawm. Cun ka hin van hel chap rih ka duhmi cu ka pa mama pa vai ah van hel rih ka duhmi cu nanmah pahnih buainak karlak ah hin MT, MDF le CDF Mara karlak nan buai mi hi pahnih karlak ah hin kut ai thlak mi ah hin kut nan thlak ve cang. Cucaah cun mi zei thla thi min tam deuh, MDF kut in maw thi min tam deuh, CDF Mara kut in tla thi mi nunnak liam mi thla nan tam deuh timi kha ka han van hal ka duh. Ah hi kut kan i thlah tin cu kan i khat bak si ko, pakhat veve kan thi si ko. La khakha chim ka duh ngaimi cu zei ruang ah dah nan i sik lengmang e ti zong hi biahalnak hmanh le um selaw kan i siknak kong chim ah a ṭha ngai lai. Sinain atu in cucu kut kan i thlah hna timi ah khan cu anmah le kanmah karlak kha si i atu hi nunnak a liammi hi lungṭhat lo ngai si. Pahnih si, oh sorry, CDF Mara lei pahnih an si lai mu. Kanmah lei hi pakhat. Sinain Saihmu an timi Sapaw khuami kha anmah le cheh a si sian cu pahnih veve kan si lai kha a fiang rih lo. A case kha kha ca file ding si democracy um tikah mu kha kha Saihmu a ruak i Kaladan mi ka a rak hlawt mi kha Lautu CDF le CDF Mara an si ting kan thei rih i case zong ka hmai lian cu um te ding si kha cu ka fiang lo e. Oh kha kha atu tiang e keimah in ka theih tawk cu si cu lo khan cu a um lo tluk khi si ko mu. Kan lung ṭha lo ngai thi lo na tiang a ton mi cu te chim aw zong khi ṭha lo ngai mi si le sorry si. Siseh, kha vial na van chim kan za ko. Ka hin tuan lio ah nikum i na Facebook zong na tarmi kha keimah nih ka rak chia zia le mi cu langhter awk a ṭha ko ting ka ruah le phundang zong ruat hlah. Hika hin atu nai kan bia he kan ei pehtlai mi ah khin ka ruah cun nangmah na Facebook zong khan atu ten ah cun umpi rua lo tin ka ruah. A hlonh zong na hlonh cang men lai. Hika hin picture van lakter ka duh mi cu sau lakter awk ṭha lo le mi hi mi hi keimah ka ruah ning ah cun CDF bara si ting ka ruah mu. Sina belte nangmah nih khan na Facebook na ṭial dan ah khan cun MDF kha siseh law CDF Mara nih kutsan dawh dang phun khan na ṭial le mah kha MDF minung taktak na si ko ma CDF Mara thla si ko timi kha ka han vun hal ka duh. Na ka chim khawh cun ka lung. Kha kha ti atu ca kan rak ṭial mi kha wrong information a si ve timi kha tlawmpal te wan khan ka duh ngai kha kha. La wrong information tiah khan zeidah si siah cun khakha Lailenpi ah khin CNA le CDF ralkap pawl nih zu an ri i vei khi mipi pakhat kha an velh ti kha news kan kan rak theih ning kha si khakha. Le Lailenpi lei khi ka pakhat khi ka chawn i a si a ka ti ve khakha. Cucaah khi khakha CDF ti si lo CDF le CNA pawl nih zu an ri i a kha lio kha biatak te zu an rih lengmang cu Lailenpi ah ke zu an ding la anmah le anmah zong ni ṭhuat pa lengmang kho thawng kan theihmi ta ke mipi kha MTP hrawng-hrai rianṭuantu pakhat khi an vel i a lu kuai ti khi hmanthlai an rak an rak cuanter mi kha si ka ṭial mi kha si. Sina an hnu ah khan rak chim te kha kha si lo e an ti le sorry si kha kha wrong information keimah zong ka va ṭial ve mi si mu le kha kha cu thil zei kan ti lai a si lo mi a si si ahcun kei zong kha ka ṭial mi kha kaa palh ko timi te kha chim ka duh mi si. Siseh kan i lawm. A ruak cu ka van kawl ṭhan ti ah khan ka hmu ti lo. Makha na rak ṭial lio ah khan ka rak i siam ve caw screenshot ka tuah i phuntong zong khan ruat hlah lu mu. Thil cu a dikmi kha atu kan chimmi hi zungzal an hmun ding si caah khan makha nai pelhnak zong kha tlawmpal zong khan na ṭialnak zong ka hmuh ve lo caah khan atu kan ton lio ah khan hel le lo ko ning ti ka van duh caah khan mu ka van helnak si. Na van ka lehmi cung zong kai lawm. Nai uan khan mi cung khan mu kai lawm. Cun hika hin picture in van langhter rih ka duhmi cun hi ka hin na van hmuh lai mi hi naiten i minung an tlaihmi hna kha si tin kha ka theih le hika hin Ngakchia pa a hriang cem pa hi cu kum 12 ma si kum 11 tiin ka theih. Le kum 18 a tlingmi hi minung tlawmte lawng an si. Minung tlawmte lawng minung pahnih pathum hrawng lawng si dawh dang an si. Le ralkap ṭuan ding ah hin MDF nih hin kum nan khiahmi um lo maw? Mu. Cun mihi hlan mihi hlan tlaihnak nan tuah hlan ah in Saya Khaing Sa nih khan a Facebook ah ṭial rihmi cu kum 12 in kum 40 le kum nga karlak vei ah MDF ralkap ah lut viar uh ti kha ti le zarh khat a van tlin bak ah atu bantuk minung tlaihnak kha ai tuah. Le mi tikah hin MDF nih hin ziah mipi kum a tling lomi tiang cu ralkap tlaih tiang tiang cun zeidah nan tuah ning si timi kha mihi nan tlaihmi chungah hin nangmah cu spokesperson na si bantukin ngakchi kum tling lo minung pasat thlan na tel timi kha ka han na van ka leh khawh cu ka lung ko hnga. A ruang cu khainsa kha ca a ṭialmi zong kha a zei ruang thla si ti cun anih cu a hlan lio i MD, MTC ma si MDF makha lio i GS cu keimah nih khan cun vice president ah khan ka rel nain nangmah nih na ka chim ṭhan i GS si ti khan na ka ti le maha nih kum 12 in kum 40 karlak ti tiang ca ṭial ve. Le nan tlaihmi he hin ai pehtlai ngai. Atu ralkap nan tlaihmi hi mu minung 26 nan tlaihmi hin le point au ku van duhmi cu mi nan tlaihmi chungah hin kum a tling lomi minung pei zat thlan a tel. An kum na theih khawhmi um maw ti kha na van ka chim khawh cu ka lung ko hnga. Okay. Kha kong kha atu online ah linsa ngai e. Zei ti awk ṭha te kanmah Chinmi chung lila he a kan do le a kan soisel ding cu an si ve ca khe a kan soisel zong cu sui ding an hmuh ca zong a si lai i a pakhatnak ah chim ka duhmi cu kha kha pawl kha tlaihmi an si lo timi kha zapi nih nan theih ding chim ka duh. Ahohmah kha kha pawl khi MDF nih tuchun ni tiang hi hramhram i ralkap pakhat hmanh kan tlai rih lo ti kha MTC MDF lei nih tlai in hramhram i ralkap lutter timi kha a um lo timi te kha chim ka duh i le a hriang lei pa te kha keimah ka then cu kum 14 a si ti an theih an chim. La kum 17 pa hi pakhat ai tel ti hi ka thei. Cu lo hin cu an kum hi ka theih kho hna lo. Le hi vialte hi te an tlaimi si maw tlaimi si hlah. An nu le an pa nih an siang lomi khi an um. An siang lo bu bak anmah nih ram ca rian ka ṭuan ve lai ti sakhan tiang bak in a rak rami pawl khi an si. Le atu in ngakchia te pawl hna kha cu upa zong nih kan zoh i tling lomi kha pawl kha cu zeikhom si ah ka hihi zei kan ti lai vawlei cung sining i human right lei zong siseh zei lei pu an ti UN lei kong he pehtlai zong kan theih dihmi lawng te si caah khin kan tuah ding si lo timi kha tu hi kan tuah ve mi si caah a ngakchia duh lei po cu a hmun an inn le an nu le pa sin zong khir ṭhan a si lai ti hin ka zumh. Cu a kir zong an kirter mi um lai dah ka tiah nga ruah tu tiang he. Cun MDF ah hin atu tiang ah rianṭuantu hi ahohmanh khi keimah nakin keimah dah ti lo hin cu cu lo hin cu Ke chanthar maw chanthar mino fimcawnnak lei zong eh doctor degree a ngahmi hna master degree le engineer te hna a ngahmi lawng te an si ko. Cu bantuk i bu mati ba mati ngaingai in rianṭuan ding cu an si lo ting hi chim zong kan duh i kha pawl kha an tlaihmi si lo. Anmah lungtho te hrimhrim ah kan lut lai tiah lutmi tu an rak si i le Cucu pakhat chim ka duh ngaimi cu kan ram sining an zoh i Mara mi kan dirhmun an zoh i mi nih a kan dehmi zong an theih i an ke a phunphun an kan tuahmi zong an thei ve caah atu i kum 14 15 te hna nih meithal kaa tlai ve lai ka ram ca ka dir lai timi lungput an ngeih lehlam khi si i cucu ze hramhram in kan tlaihmi si lo e anmah te lungtho te rami an si ti kha zapi sin ah chim ka duh. Cun hi kum tling lo kong he pehtlai hi chim ah cu mi a phuah a si kha kan a kan ti caah kan van ti ṭhan ti si lo. A dang dawhlan hi a phuah a si zong kum tling lo tampi an i tel ti hi kan theih ko. Cucaah khi tampi khi zei kan ti lai a hmanthlak tiang hna van cuanter le van chim kha a hum hmanh an vei lo si. Nai vei lei ah donak ah a thimi an timi hna atu Lautu CDF chung dawh si kan ma si. Tena kum 14 si ti anmah chung lei bak ne ṭha tein ke an rak chim ti zong hi kan thei. Sina kha bantuk dawhlai chungah ke ai telmi tete khi an um ca ke a serious tu nen ruah ding si lo, sianginn kai ding an ngei ti lo e, sianginn kai kho ti lo e, ramca rian ka ṭuan lai ti he an i pekmi si le sina belte rianṭuantu nih kum tling lo te hna cu ralkap ah kan hmang ni cu si lo timi kha kanmah zong kan policy si timi kha chim ka duh. Siseh kan i lawm. Vei ah lungsau tein na van ka leh i a ṭha vei ah a van fiang ko. Zapi te caah zapi zong nih van ngaih awkah khatiang kha za ko caah khatiang kha van si ko seh le ti. Si ahcun van hal rih ka duhmi cu Chin Brotherhood lei he nan luhnak kong kha Chin Brotherhood he pehtlaihnak nan ngeih hnu ah hin teh voi zat dah ral nan tuk ṭi? Ci ral hna teh nan tuk ṭi ah hin minung zeizat zeizat tin kan thlah lai ti kha Cinduai le matu kha nan tu ṭi cang tin khin ka theih. Keimah nih cun mihi pin zong a um kho mi makha hlan zong ah um zong um kho men. Sihmanhsehlaw mihi ralram nan kal ah hin Chin Brotherhood he hin Brotherhood he hin Ralkap zeizat thla nan nih phoih nih MDF nih van nan thlah u. Khi CNDF nih Zoland PDF Zoland nih ti bantuk khi nan ngeihmi zei bantuk thla si timi kha na theih khawh tawk le a si khawh tawk in na van ka chim khawh cun ka lawm ko. Khi khi cu keimah hi Chin Brother spokesperson zong ka si lo caah khin anmah a chunglei in tawlrelnak khin kei khi kaa tel lo pakhat. Cun a pahnih dak ah ka thei lo. Cu a pathumnak ah chim ka duhmi cun ka thei lo nain chim ka duhmi cu Neya data nih a ngei in a ngeih caah khan a zat a zat ti khi um lo in Mara neme he aa nai deuhmi Matupi sa cu kanmah lei ing ah ceilak an um ve ko. A foinak in maw aa hlat lei zo let lei zong cu an zapi cu zeiti hmanh ah an ra kho lai lo a fiang in cu ziah neme data nih a ngei caah tu hi Zoland lei te hna khi si selaw kanmah he ṭasei pakhat pahnih te hna kan van telpi sa cu telpi kho si lai te a foinak ah kan dihlak kha ka khi kan um thiam lai lo khaka cu geography nih a ngeimi chungah khan a si ko caah khi a tlawm a tam timi khi a khi cu a um ding ka zum lo e ka thei lo ca mu keimah ka ruahnak hei chim bia ca kanmah i nai niamna hmunhma le a vei tu ah khan cu kan i nai deuh na hmunhma cu a tam deuh kan um ko lai ti kha a fiang mi kha si ko. Minda sia cu Minda nih ceilak kan um ve ko lai ka khan a dang hi cu kan bawmh kho ahcun minung 50 60 100 ti bawmh kho mi cu amah le ne ya de ta nih a ngei ko lai ca mu ka pawl kha cu a zat kha khiah mi zong an ngei ding ka zum lo e an khiah zong an khiah thiam lai lo e cu a thei zong ka theih fom lo sina ka ruahna tu kha ka hei langter bia khi si mu. Siseh ka lawm. Ti si ahcun Mindat i nan Cinduai nan kal zat zong kha na thei lo i Matu a kalmi zat zong kha nanmah lei cun na thei lo tinak. Si ka thei lo. Siseh, kan ṭha ko vei ah. Makha a ruang cu online ah khan a buai pahmi cu khi CNDF lei hna kha cu tam van ra hna seh minung an tam ve caah 50 hrawng an ti i Cinduai khan minung 10 panga hrawng an phan ti kha ka theih. Cun Matu zong kha cu ṭhiamṭhiam seh. Tam khan hong lo ti kha ka theih. Le nannih cu tam deuh khan an kal. Matu hna khan cu mu tam deuh nan kal ti kha cu ka theih ko. Sihmanhsehlaw makha a phichuak kan zoh tikah khan namah kha kha nunnak a liammi kha nan tam ngai ti ka theih. Cucu hello zong a ṭha ko rua tin ka ruah caah. Makha tanah khan MDF kha minung 18 in 22 karlak hrawnghrang nunnak a liam ti kha ka theih. Le midang kha cu ka thei lo. Mindet pakhat makha ka theih. Le a dang kha cu ka theih ka theihmi um lo bak si. Matu le Matupi chung kha cu amah battalion B1 pawl kha cu Ṭemahati kha cu a um ko ka theih ko. Sihmanhsehlaw ka dang lei pawl Zolen hei ti le CNDF pawl a dang pawl Brotherhood dang an um lo caah hin ma cucu zeitin thla thil a si khawh ning si amah hi a thong lo hrimhrim maw Matupi lei kahdohnak ah hin ti kha van hel ka duh. A ruang cu nanmah lei kha MDF lei kha tam tuk nan thih ve caah khan CNDF lei le PDF Zoland lei kha a rat hrimhrim an rat lo timi kha Hihi khati kha si lo. A ṭhen nih cun an ra lo i cuzat cu an si te an ra ve ko an um ve ko. Hma puhmi zong an um an um ve ko. A thi lomi zong kha an i tel ve ko lai. Sina belte in mah le ral zei ke kan policy cio ning ngei i zapi sinah thanh le thanh lo tu hi a zei dawl hna i phuai si tu AA hei ti bantuk cu zeitik hmanh nih anmah lei thi lo na thong he zapi ah khin an chiah piak bal lo maw la kanmah zong he kha kan chiah piak he kan i timh mi khi si lo sina belte in kan culture nih a ngei pa ve kan hmunhma zong a si tikah mu mi tampi nih kha thil sining kha kan kan chim lo cang kan theih ṭhiamṭhiam ca kha si le kanmah le a thimi tampi na timi zong kha khazat zak cu a si lo ti zong kha chim ka duh i la cun anmah le zong an i tel ve ko le sinain kanmah lei in hika lei cu kan ne ah kan hmunhma kan ram he aa naihmi hmunhma si caah kan nih kha kan thazaang kha kan si kho tawi ka le kha ceilak in kan i tel ve mi kha si kan i tel ve caah kan i tel tam bantuk te hma pum zong cu kan tam zat tein te hma pu bing tete zong cu an um ve timi kha thi lo na kan ton mi te zong cu van si i cu ka chim duhmi cu khakha kanmah kan lungput si atu khi matu matu matupi miuk va teng ah khin a ngai ngai sian cu kanmah mara ne me si lo a foinak nge matu ne me si mo hoikom ka ke a um ṭimi kan si caah kan hei tu ṭi nunnak kan thap sinain Mara nih khi va kal i Matupi khi ochue kan ser lai ti kha kan ruahmi zong um lo. Le a ti duhmi cu dawhla in tuah taktak si ralkap cheuchia kha kan duh taktak caah khin a herh ahcun minda zong kan kal ko lai kan tuk ko hna lai. Kan van chia cu thi lo nak kan tong ko lai. A herh ahcun yaw tiang zong kan kan ṭum lai. Cucu kan mahamei simi na hmunhma poah cu a herh ning kan ṭum lai. Thi lo nak kan ton ti ah khin kan ton ko lai. Khakha ahohmanh khi vanchiatnak kong kan chim kho lo. Kan lungput taktak cu kan i cu kha bantuk dawhla in kan tu ah khi cucu a si. Cucaah khi zei kan ti lai uchue va ser ding le Yakhai nih uchue van ser cang lai e cuti an ti ti bantuk lungput an kan bia an ti bi zong khi Yakhai cu chim hlah kanmah Mara tu le lam han ma tu piak khi uchue va ser deuh ding si. Kanmah ta ko kan re thei cem cu. Kan re thei cem he kanmah ti awk khi kan si cu a foinak e mu sina an dang zong cu an thei lo tinak khi si lo a foinak a nai bik ah a va chim duhmi cu o choi va ser ca kanmah hman ah za za kan thi ve kan lo ve o choi kan ser ve lai ti okay ma sing ha a foinak e o kha bantu tete hna khan idea a her lo pi tampi khi kan lak ah khi ai chaw vai mi um ca kha tlawmpat te a hlei te ka van tenh mi kha si. Siseh ka lawm. A ruang cu ka khuaruahhar ngaimi raltuk kal i makha kha nanmah lei kha thimi kha tam deuh kha a ṭial zong cu kan hei ṭial ve hlei lo ee nanmah nih nan thlah lomi kha nan ṭial lomi kha ṭial zong kha ka duh ve lem lo tam ngai in thi thi si ka theih na belte in nanmah thawngthanhnak kha ka hngak le ka lung ah tap peng le makha kha van hel ka duhmi si a ruang cu Brotherhood ah ai tuaimi nan tampi ai fonmi nan tampi ve caah khan nan um ve caah khan buli bu ah hrawng nan si ve caah khan a dang pawl kha thawngpang ka theih lo i nanmah le amah bata ṭem wan lawng ka theih tikah khan ka khuaruahhar ruang khan ka van halmi si ka tiang na van ka leh cungah kai lawm. Le sakhan an lak ah khan video clip kha kan ngah i ka cu vun a hau ti lo i online na hmuh ko la kanmah zong kan tar ko. Mah kha khan an laknak khan Brotherhood min kha pakhat hmanh Yakhain pawl nih an chim lo. AA pawl nih mu. Mah kha kha zeitin thla a si thiam ning si. A ruang cu nanmah alan cu um e, alan cu um ve cio ko. Sihmanhsehlaw kan lak khawh cang timi aunak lunglawmhnak an tuah lio ve au ah khan Brotherhood min kha an telh lo. Mah kha kha zei ruang thlah AA pawl nih khan telh lo timi kha chim awk ṭhat ahcun zaangfah tein na chim khawh cun ka lung hnga. Ah cucu cu an tuahmi cu dah na van chim le ka van theih lo ve cucu pakhatnak maw. Cu pinah anmah lei in si ya eh anmah nih teinak an hmuhnak anmah a taingwai chung i an chimmi si ah khan cu ka va theih ve lo in cu cuti an tuahmi cu ka thei lo. Cu pinah anmah zong cu taipuai an sin nuaimi khi anmah AA nih an veihnak khi tampi mahamei pawl khi an i telh pah lengmang. Cuka chung khi nih khi anmah in zei kan ti la a movement deuh lo khan ni ca thong an i thanh khi khi a tai wai nih an i thanh ka hei ti ko se foi na kai mu le kha kha a kan tel le tel lo a kan cu ka va theih ti lo e kha pawl a kan ca a biapi tuk in khi kei cu ka ruah lo e anmah tel le tel lo a si lo e mipi nih kan i tel kha an thei i nunnak zong kan thap kha an thei ko e cucu vawlei pi theih khi si ko caah khan anmah le a taingwai anmah nih an channel ah an i theihter mi kha an ve le kanmah zong nih hi ka le CB operation kan hei ti lengmang ko amah min kha kan tel theng lo mu cucu anmah zong nih na kan tel lo e ti khi an ti theng lo in tin ka ruah e mah le channel ceu ah kan chimnak ah kan cu i tel lo zong khi zeidah a poina um kan i ṭuaimi ka cu zapi nih thei hngalh cia si ko lo maw ti kha ti tu kha ka van i leh duhmi si. Siseh ka lawm. Van hal rih ka duhmi cu tuan i nang cu MD, MTC MDF spokesperson na si na si ca na si i cun atu Brotherhood lei kong ah hin ka thei tuk lo na ti caah le zeitin thla Brotherhood he hin MDF le tin na na pehtlaih ning si ni a si a si ning si ralkap lei lawng ma MDF lawng ma na pehtlai ma MTC lei te pehtlaihnak lawng ma zeitin thla group Brotherhood pakhat chung ummi bu pakhat chungah a ummi nan si ṭung i an konglam ka ka thei tuk lo na van ti tikah khan makha khuaruahhar ngai le zeitin thla MTC MDF he Brotherhood chungah nan luh ning si timi kha na van ka chim khawh cun ka lung hnga. Si ka kha ka thei lo ka va timi kha a brotherhood kong ka thei lo khi si lo e si ye si ya he aa sign mi mu brotherhood chung i si si ya he an cawlcanghnak kha kei ka spokesperson zong kan si lo a tun cha cha e si man khan khoi hmu kha ka tel lo ca khan anmah brotherhood le issue sia kan cu anmah le biahal a ka tha deuh ti kha ka so duh na kha se keimah ka va thei zong ah anmah kong kha chim dan nawl kha ka ngei lo cun cu spokesperson ka si lo ca mu le keimah tu cu ke ka comment ke ka hmuh na te hei ti si rua ti tiang ka van chim ah khan na fiang lai dah tin ka zu ka zum a chung thilri kha ka thei lo tuk hi si lo nain keimah chim na nawl a ngeimi ka si lo ca khin anmah konglam chim ding ah khan ca tuzan thengmang khan ca na ka hal lo ah khan a tha deuh ko ti khan ka ruah mu le an spokesperson yo man um ko hera ca ama na khin na ca bia na ruah lo kha kha ama nih fiang deuh an chim te la keimah nih ka chim ah cu ka palh ko mi si ca ke keimah cung na ke tiya nang ka soi ko mu ka ka keimah ka chim na nawl ka ngei lo hei ti bia mu. Siseh ka lawm. Le a donghnak lei kam lei ah biat vei ah van hel ka duhmi cu pakhat kha ka van kan vei. SAC ralhrang hika van hel a donghnak a point cem van hel ka duhmi cu SAC ralhrang zong um ti lo i a him cang ti kan ruahmi ah Lailenpi ah khan atu bantukin pakhat pakhat sakhan a chuh ṭhannak um caah khan mi tampi kan khuaruah a har. Na biachim zong kha tlawmpal na van cem pah. Sihmanhsehlaw kan khuaruah a harmi ah hin zeitin thla mi hi ralhrang um ti lomi Mara ram chungah ralhrang zong um ti lomi ah nanmah CDF Mara le MDF lawng um cangmi AA kha tlawmpal cu umkalnak ah an va chuak lut kha va si seh law nanmah pahnih rem i sernak remnak a tuah i uknak a ser kho ding si komi ah nanmah nih kan AA kha zahnih hrawng an sawm hna i atu van lak ṭhan timi hi um tikah hin mi tampi kan khuaruah har ngai. Uknak an ser lai le an pahnih tein uknak tu an kalpi te lai ti kha kan ruah caah nanmah nih lak ṭhannak AA thazaang hmang in an va nam ṭhan hna le an so ti kha kan theih caah khan mi hi kan khuaruahhar ngai caah hika hin nangmah nih zeiti dah nan kal ning si le zeitin thla MDF lei nih zeitin thla nan na ruah ning si timi kha ka han va na hel ṭhan rih duh ko. Si Mara ram khi a him cang i SAC um ti lo in ti khi a lenglei cuannak in cun a hmaan ngai khakha. Sinain Mara mipi nih teh CDF Mara le CNA an um an umpi mi khi a zei kan ti lai khi an him tiah an pom kho maw timi khi mi tampi nih khi kan theih kan theih kan ruah rua lo tiang ka ruah maw. Le atu hnu in bia a chuahmi hi hnu a tlawmpal ah cu zapi khi a van tlawmpal hi a van kal lio sia cu tampi nih kan theih te lai ting ka ruah i. Mara Mara ram chungah cu CDF Mara le CNN nih a sau deuh an umnak cu Lailenpi khi si. Lailenpi mi nih zeitluk in dah an lungre thei ti khi mipi a lenglei kan cuan i kan thei lo. An vok le ar, an hnipuan bel tiang dakaw an hlanh hna cu. An eidin an cawm rih. Khika khi an um i an eidin an cawm. Zu an ding hnawh. An buai hnawh. Meithal an puak. A phunphun kha pawl kha mi tampi nih kan thei lo. Khi khi Lailenpi khuami nih khi kha kha ralkap um ti lo tiah tiah an dai ngai lai tin a ṭhen cu Kawl ralkap hmanh kan duh deuh an ti cu. Ralkap um lio hmanh a dai deuh an ti. Anmah pawl um tu ah hi khi kan phang deuh cang an ti. Meithal hna an i puak hnaw, zu an ri, an boi, a voi tam tuk kha pawl kha chim cawk lo si. A lenglei nih kan theih hna lo si. A chung lei pawl nih khi tampi khi khi a thli tein khi bia an chimmi tampi kan theih hna. Cu khawn cu zeidah a um rih tiah cu CNA CDF le CNA nih lamkip ah bom khi an chiah hna. Mine khi an ṭhong ciammam ko. Mine an lakmi hi a tlawm lo. Mine an ṭhong i khi tikah mipi kha nazi zingka cu zat in na kal lai, zanlei cu zat na kir lai ti khi si ko. Hlan lio khan an theih ding cu pakhat pa kha a kir in riak in simi kha so le riak ti lo rak kir i bomb a puah hnu a thi kha Lailen pia maw? Anmah CNA nih an chiahmi bomb si CDF pawl nih. Cucu mipi nih kan him an ti ko la maw? Ti nai sai hlah, mipi nih an chim lo ca si, an him lo. Cucaah ke lo hmanh an kal kho lo, dum zong an kal kho lo, an siang ti lo cu. A zei kha dah an ruah cu kan thei lo. Sinain cu ralkap um ti lo tikah a him ngai cang, a dai cang ti a lenglei na hmuh ning kha si lo eh timi kha chim ka duh. Anmah an kal Lailenpi i nau an soh hnu i bawm te na mine te hna kan sin i lancawng vialte kan sin hi tampi mi hmiu ki mine te hna an sin mi khi um rua. A zat kha cu ka va thei sat lo e. Cu khawh in cu atu hi Lailenpi mi an duh chung i lo an kal kho, dum an kal kho tu khi freedom si tu khi Lailenpi ah. Lailenpi mi vialte zong an duh ahcun lut khawh si cang. A free si. Hlan lio kha hlan lio CNA le CDF an um lio bantuk si lo ti kha langter ka duh. Cu CDF CDF Mara hi zeirongah an kong hi kei cu chim hi ka duh tuk lo. Fundraising te hna he anmah nih MTC MDF kong an chim ngai si nai. Kan ini a tiah an kong hi kan chim duh hna lo. CDF Mara i a cawlcang na hi tampi detail in sim piu su si selaw terrorist design an cawlcang na tampi um. Cucu mipi an veihnak kha tampi um. Nai zong kha ngai phaite ah tarpa kum 60 a simi khi an vuak ciammam i a thi deng an ti. Kha kong kha a thei fiangmi bak nih ca an rak ṭial le ca a ṭialmi paoh kha warning an pek hna. Hei ruah men law freedom of speech lo ah vei lo Kawl ralkap hna an zual deuh. Mara mi cungah CDF Mara nih a cawlcangmi khi taingsa a tam tuk kan hmu. CDF Mara khi a ṭhen cu terrorist zo in a zomi um. Kha kha kan theih ding si. Cucaah anmah pawl um khi Mara mi nih a him an ti maw? Him nai sai hlah. Ka van a hlei te ka van chap lai. Mipi nih nan theih ding ah an background zo tikah anmah pawl vialte atu a ṭantu ramdang ummi zong siseh, ramchung ummi zong siseh, an background zo ah khi a zeiti ka chim kha aw ka bia a fak tuk lai hin a ṭha lo hin a rua zia ka thiam lo a huaha lo khi an tam tuk anmah ka ti duhmi si lo a taktak si kan khua mi zong ka thei hna Lailenpi hrawng a ṭan mi zong a hua mi huaha lo lawng te an si ca cawn duh lo siang kai duh lo carel duh lo mi pawl mi bia zong ngai duh lo mi pawl one side in khua ruah in cuti si an ti mi ah wa tiin a kal mi hi a tampi an um. Cucu ka chim duhmi zei ruangah ti cu khua tuak loin hmailei a ra laimi thil zong tuaktan loin meithal i ken sawhsawh hei ṭhihphai sawhsawh khuami hna an duh chung i va veih dih bantuk hrawnghrang khi a kalmi tampi an um. Cucu CNA tete a vei ma te CNA ralkap zong hi training ta a ṭha te pek hna seh. Mara ram chungah an umnak a thong tampi kan thei. An ralkap zong hi a ṭha te training pek lomi an lo. Le anmah lila hi CDF Mara pawl CDF pawl zong hi an hruai ding si na an hruai khawh lo ma si zeidah ka thei lo. Anmah lila zong hi tampi an konglam kan kan theimi um. Cucu ka chim duhmi cu cu nih cu mipi mipi ralkap kan si kho lai maw? Mipi kan ṭhihphaih peng si ahcun mipi ralkap kan si kho lai lo. Nai i ngai phai te an vuakmi cu Assam hna hi an me a ka hi an tu i mei an mei Assam kha an khang an ti maw? Cu tiang cu an ti ti si. Cucu amah hi mi bantuk e 100% a thilung a hman ti lomi an si an ti cu. Kum 60 mi si an ti la. A zei ruang ah si khakha CDF Mara nih si lo anmah khua chung mi lila nih an i vel mi si an ti. Sina a ṭha te kan theih. Cu bantuk tete hna cu kan ram ah an tuahmi um. Hlan lio ah Pintiang chaklei Pintiang ah khan sakhan MDF sakhan an na kap lio ah khan Pintiang mi pahnih hi MDF ṭantu nan sian te le an hrem cema i thirfung hi mei mei hna an lin i an keng i an ngal ru te hna hi kang lak in kha an ziah ti si thirfung i mu. Cu zong cu kan theih India lei ah rak ra pi ding ah kalpi ding cu hika lei sa cu kan terim pau lai ti ca hnaring lei an kai pi ti zong kan theih. Cu vialte an case cu a thiang hlei lai lo. Ni khat khat cu kan ram kan ṭhing tikah le kan ram hi a dai tikah cu register kan tuah dih lai kha vialte kha. Kha case vialte taya taya hmeta hmu justice hmai ah an chuahpi dih lai. Cucaah khi kha pawl file kha tampi kan ngei dih. Cucu kha pawl tete kha mipi nih kan thei lo. A chim zong kan chim bal lo. Tuzan hi ka lung ah um i mipi nih nan theih ve a ṭha i CDF khi nan support tuk mi ah khan kan duh lo cu si lo nain nan support mi zong cu nanmah nawl si ko nain ka ti duhmi cu hi kanmah Mara nih kan tawnmi thil ah hi a sawsaw si lo timi kha chim ka duh. Cun van chap ka duh mai cu kanmah Mara chungah piatana i remhnak dingah bawmtu nakin zei kan ti lai cu hrawhtu hi kan tam deuh. A kan bawmtu ding khi an si lo, a hrawhtu khi an kan hrawh. Zeiruang ti cu khat lei sai kha MDF kha MTC MDF kha phio du ruang le hika lei ṭan ti bantuk divide idea mo rule idea ke bantuk divide and rule idea kha cucu atu e anmah in an organizing khat lei an dir da zong an hmang. Cu bantuk ruahnak cu si. Atu mi tampi nih AA hi Chinmi ah cu khi divide and rule a kan hmang an ti. Mathu bu kan si kanmah CNA CNF zong kan si ṭhiamṭhiam ko. Mara amyu khi Chin amyu ta ti sau i an kalpi mi hi a fiang tuk cang kan ti lo an ti zong ah an tuah cuahmah mi kan hmuh caah khin chim a hau lo mipi nih kan theih mi kha si i aw kha bantuk idea kha tampi ai tel. Cucaah khin khi bantuk tete hna khin hlan lio ah kan boika te hna hi mi tampi nih khi cunglei te hna hi bia chim le CNA CNF zong si selaw kha bia i rua u hi ti selo ti lei hi bia chim hi a um bal lo. CBC US hna nih dollar 20,000 an rak pek i meithal hna an cawkpiak cu hei ti duhmi kan boi cuahmah lio kha si. Khat lei ka thazaang van pek le khat lei khi hin ti van hnursuan ding an ti. Aw cucu cuti cu kan lak ah khe i rem hna hlah seh ti cawlcanghnak hi tampi um. Cu pawl nih cu zeitidah miphun cu kan remh kho lai. Cu nih cu maw Chin miphun kan ser lai timi cu si. Kha bantuk kha remdainak a chuahpi mi si lo. Ai rem lomi cu ṭha te i rem u ti lei kha si, si ding si. Khat lei kha thazaang van chuahter, khat lei a van tia ca van namh hna seh ti bantuk phunphai in ti remdainak a si lomi ke i ṭhencheunak lam tu a kan kalpi mi hi tampi um i kan Chin politics zong hi ṭihnung taktak timi zong kha chim ka duh i atu a hlei in chap ka duh ngai ngi pakhat AA hna kan do kan timi te hna zong hi anaka Chinpi Chin tain dah atu takke an i um i ṭihnung takmi ke cu kan tuah ding a si lomi ground ah kan ralkap pawl kutke kan ṭheng khawh lo ruangah anmah an tuah sermi ah kan i hrawmmi upa nih a si lomi thil kan thei ko mi kan kalpi mi phun i kei cu ka hmuh ning si. Pulpit tiang hna i khi kan ral an si ti bantuk kan aupi cang. Atu hi naingan taka kan kal le kan ral an si ti kan aupi cang. Zei he dah lo cu yakhai si kan ce nya mi he a khat. Cucu kanmah anak ah ca ca ṭihnung ai mi kei cu ka hmuh e. Kawl ralkap kan do mi hmanh nih hi tluk si. Kan pawng te ah kan unau i kan ser khomi minung hna va do chih hin cu kan Chin miphun sersiamnak nak i rawknak lam hi kan phan deuh lai lo maw ti tiang hna zong khi a hlei te van chap i mipi nih fiang tein an theih ve ding chim ka duh mi si. Ka lawm. Siseh kan i lawm. Ti si ahcun Lailenpi lak ṭhannak a sinak cu Lailenpi mipi an him deuh lo ruangah kan nam ṭhan na ti duhnak si ma? A si thiang lo. Lai lo ruang Zei kan ti lai. Na kan mute piak kho lai maw? Ka aw reflex cu bia ka chim he ka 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 lak lo ter. Si Lailenpi mi a vei ve ve ruang ka si lo a hram thok i ka chim mi ka si. Kan ram te a si, kan hmunhma ce a si, kan khua kan ra kan inn kan lo ah kan lut mi si ko caah khin ral kan do i kan tei hna ti zong kan ti hna lo. Anmah zong nih lungthiang te an soh ve ko, an soh mi kha kan i lawmh ve ko. Kanmah zong nih ka khi kan ram kan hmunhma si caah kan um mi khi si i kan hei um tik tu ah thil kan tawn mi kan hmuh mi kha ka chim duh mi si. Kan um hlan ah a kan ṭi tuk AA le MDF cu mi an tha i banya an ti le a hmuh an hmuh ning le an theih ning kha hika le e wada hmai an tai mi nak in anmah nih an rak tawn hmasa mi an um hmasa mi tu ah khan ṭi na nuk deuh mi kha anmah lila nih an chim ṭhan mi kha mipi hmurka kan theih mi tu kha ka chim duh mi si. Lailenpi a him ngai cang le ti bantuk an hna ngam ngai cang le timi biafang ngai khan a khavar kho deuh rih lo ee. Tu kanmah kan um chung lila zong khi man ke kha pawl kha 100% a si kho rih men nai lo sinain pitu ca mipi ca a dirmi ralkap kan si ca khe mipi hnangamter ding le mipi him te thilung zei kan dela an um khawhnak ding kha kan rian si timi kha cu i phil lo tein rianṭuan kha kan i timmi si. Aho chiatnak ding le avei kha si lo. Marami nih Marami ro i ral le i ṭhithruai kha hi daw hlan in kan i awt ve lai ti kha si ko. Kan ram te kan inn kan lo te kan lut mi timi kha si selaw kan teng timi lei kha si lo timi te kha mu. Siseh an lawm. Ti si ahcun vei ah kaan van hel chap makha kong he pehtlai in ka duhmi cu Lailenpi i CNA le CDF um lio ah khan mipi pawl facang an kholh hna maw ti kha mipi pawl hrocer le vei deuh khan na hmuh tikah facang an kholhmi hna ti um el maw? Thilri an chuhmi hna, an vok ar hrim lo timi tiang khan na van chim tikah khan facang te an kholh bal hna maw? Zei thil le ri thla an chuh hna timi kha van chim awk point tein na van chim khawh ahcun ka lawm ko hnga. Facang an khawl timi hi cu ka thei lo. Na kanmah MDF le kha voi kha MTC nih an khawl mi tu kha online ah popular ngai kan khawl bak ko. Ka cu kan kan hal hna. Ke hramhram in kan ti mi zong si lo. Pawng hlei nga ceu ra kan bawm u ti kha si ko. Cucu a thusan mi zong si lo. Le eidin kan ngei lo ca kan hal mi cu si ko a hman cu. Le Lailenpi sakhan an ting ah khan mi khan te ta tu kham sianginn i MEC nih an ngeimi mi khan te ta ting te ah hna nga an cuai i mi khan te ta cu khi a vei ah an hmuh ṭhan ti si. A phaisa an lak dih cang. CNA nih a hruaimi an si caah anmah pawl an si ti kha chim si lo kan palh lai lo. A ho ho va si zong ah amah nih hruaimi an si mu. La a CDF a ho CDF kan thei lo a ho a ho minung cu kan thei hna lo. Khalio an khan vok hna, ar hna, thil a tlaumi, hni le puan a tlaumi sihin hi pitu nih hlan lio ah MEC vei nih an langter mi sin kha cu pariat pakua lawng si. Pitu sinah thil a tlaumi hi tampi si cucu mipi sinah a langter lomi si. Cu vialte cu ral a si caah ral do lio si caah ti khi a si pakhat a hman ve ko anmah lei cu. Sinain mipi lei an tu an tuar ning kha hei ruah ke mipi nih an lung cucu an i nuam lai maw an nuam hlah an chim ngam lo bia khi si. Kan ram ah cun na theih ding cu meithal aa tlaimi cu an ṭih tuk cu. MTC MDF he zei ruangah MTC ke zei ruangah an kan ṭih mipi khi an kan ṭih ngan ṭih lo ngai cu zei ruangah cu meithal lo in kan i cu pitu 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 se san ye kha kan focus deuh tikah caan tapi ah cu mipi nih khi kan kong kan lam he a foi tuk in chim cu zona la CDF te na cu an konglam hi ka le foreign catial mi an an pa le an nu kha ka khi warning an pek hna cu nan fapa kha ama ti ri se cu nan cungah kan vei lai ti hna nih an ti cu kan thei hna cu khati an tuah mi tampi kan thei kanmah te kan tuah bal maw voi khat te hmanh kan tuah lo kan tuah bal lo right an ngei freedom freedom of express an ngei speech an ngei chim ko na seh vei ko na seh An nu le an pa chingchong din tia kha kan nih lo ah kan pawm ni zong si lo, a tua zong kan tua bal lai lo. Kan i tim mi zong si lo. Anmah personal tu kha cu a herh sia cu kan hmuh nak cu chim aw chawn aw ṭha sian cu chim chawnh ding cu a va si hnga i an nu le an pa kha aa saing lo timi kha chim ka duhmi si. Cucaah khin thil a tlungmi hi kan in nih a teise in online ah anmah bantuk hi kan chim bal lo. Cu Lai media a ngeimi paohpaoh hi nangmah le a vei hi Albik Lian an nani pahnih hi a neutral deuh in nan si dawh nan si tu hi an i soi mi tampi lai. Thei ve hlah nangmah hmanh he tu voi khat si lai hin cu a rim zong na rim i nan kan sawm ṭhan lo khom a foi te aw. Kha bantuk kha Lai media tampi nih hin The Chin Post zong voi khat keimah ke a rak ka sawm bal e ka ti le a hnu ah cu a ka let ti lo ziruan ti cu a hnu lei in ke a vei tu khan um ca ke biatak kan thei duh e thil sining kan thei duh chan cu a ho ho thleidang ding um lo interview tuah ding si ko a her la debate zong tuah ding si ko te kan hmuh ning kha zapi a chiah piak in oh hi ka hai bia hman a si hi ama hi a chim mi hman deuh lo ti kha cu nan thlaih thiam lai cu khat lei sai lo ngai peng sia kan cu Libya hman ko tu he kan zumh cang cu ca khi sai khat long ngai peng sia cu hmailei an cu nu le nu pa le pa i um te na hi tu he foreign a tha tuk cang ka man a hlei te man chim lai maw kan hna nih thei peng kan hmuh peng lai a dong na cu a hman timi hi kan pom te lai cu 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 kan phanh te lai lih lawng te khat lei lawng te ngai peng ah cu khat lei lawng kha kan thilung um peng lai bia dang theih kha kan duh ti lai lo cu caah ke kal sual zong a foi te timi zong kha van chap chi ka duh mi si ka lawm. Siseh ka lawm. Ve ah facang cu nanmah MDF nih cun facang cu pung hlei, pawng 15 cio cu nan kholh ko hna ti khi cu fiang tein a van lang. Le CNA le CDF Mara nih cun khua chung ah cun mah bantuk cu an kholh bal lo ti khi cu na theih, a theih hrim na thei lo tinak kha na van chim. Ka lawm. CNA Mi cu Kha bantuk tete thil a fa tete pawl kha cu ti chim ah kha anmah lei an tuahmi tu samawng pi te hna in inn vei te hna an veimi zong khi tangka in India tangka te thong 60 le zeizat a si Kawl tangka a si ti bantuk khi hlan lio MDF he khi ka e an vei lio e MDF pawl an doina kha samawng pi ah damia an taihmi zong um ko kha pawl kha chim ah kan cu chim cawk lo khi si. Kannih hi cu tamiah tai si lo a hal tein kan hal mi si mipi sinah zangfah te rak kan bawm ti kan bawm anmah nih an kan bawmh mi khi si ve ko. Ca ke va khawl ti khi si lo rak kan pek kho lo kan i lawm ti kha kan hal mi hna si timi kha kan hal ko hna a kan pek ve ko hna timi kha tha tein zapi zong rak thei timi kha chim ka duh. A fir cu kan fir lo timi te kha mu. Siseh kan i lawm. Ṭha tuk vei ah. Ah nannih lei hi vei ah reporter bak um hnawh hau ding phun in ah ka na van chim ve tikah mu media dang an chim zong ah hin ka ngeih cun nanmah chi atu kan tuah lio zong ah hin ka ngeihmi ah reporter hi vei ah biatak tein um seh law mi hen a fiang ding biafiang taktak nu um ding si tin ka ruah. A ruang cu hihi kan chiah khawh si ahcun zapi caah biadik theih awk khan ṭha la hau cio ko hi kan pelh ti hi duh cio si lo caah mah ṭhatnak cio kha chim si caah khan si ahcun kan bia ṭhing deuh khan van kir ka duhmi cu nanmah lei he i tlaih hi ti bantuk hi um ngai khi safety caah kan tlaih chung kan thlah ti lai ti bantuk um. Cun a chingcho ti pawl zong hi a um deuh ngai. Nu le pa ca zong ah khin atu ralhrang um ti lo nain tuan zong ah Lailenpi mipi Mara ram chung mipi hi an lungre thei ti hi atu zong ka theih. Cun tuan zong ah ka theih. Si tikah hin nu le pa hi chingcho hi a um pah len ti hi ka theih. Nanmah zong nih nan chim, anmah lei zong khattelei zong nih CDF Mara zong nih an chim. Le mi ah hin i tlaihkhihnak tuah ahhin aho thlah tlaihkhihnak he tuah hmasa mu? No, van ong lo. Tlaihkhihnak a tuahmi cu CDF Mara an si ko timi kha van i let ka duh. Hi an tlai timi hi Kan nih nih CDF Mara kan rak tlaih lo ang khi a kan tlaih ti khin nan theih i khalan kha mipi hi voi zeizah liangluang dah an tlai i mipi hi vok voi zeizah dah an thatter an thatter timi zong khi mipi nih nan thei lo. Lailen pi ah atu hi upa deuh cu a khua hmanh in an um ti lo. Anmah nih hi zeitluk in an lungre the lai le pia he vok sum nga he voi nga hrawng kan thah cang ti khi si. A hman men lai ka zumh. An upa pipi nih an chim ca mu. Lailen pi sakhan hna kha nan hei ṭhih phai luk la vok an thahter an dai ṭhan hei ti bantuk kha bawlung kuin ah bawlung kuin i volleyball beng ding ralkap a ra mi kha an kah ko. A zeiti dah an kah ka thei lo khi ka rawl chuan mi nu cu an khen cu an thi kha Lailenpi nu mu inn ah rawl chuan mi nu coka um mi tu kha an kheng i an a thi kho CDF Mara nih an kah kha khalio chan te na zong kha a dangdang le boina kha a vei tuk sual an ti caah khi khuanu khuapa nih khi an vei hna nanmah hi nan si ti upa papi kum 70 leng minung hna lo ṭhaing ṭha te hna rak tuahter cu cu a tuahter mi cu hote pawl an si keimah ka tu lei hna khin si an kong lam he an nu le pa sining zong ka thei mi lawng te an si ko Le mah le kong si ca khi chim lengmang kha a ṭha lo nain nan theimi ah he khat lei lawng he one sai e sai lawng he nan nan ngai bi sai nan ngai bal lo ca kan chimh hna la. Cu lawng cu si hlah ngai phai te hrawng hra sakha nan chiahnak kong hna biatak te an boi kha sia hna an kah thul tipai pong hna ek hna an ek thul o an piatana tam tuk a tlai timi khi mipi a rak change chau deuh mi le a vei tu he anmah le hin si pe kanmah le zeiti hmanh kha kha pawl kha a tuah hrim kan tuahter hna lo tuah ding zong kha kan duh mi si lo zeruang cu mipi kha va change chau ding khi si lo kan ram hi zeitluk dah zangfa ding si cun nai ngan an thei lo ralkap uknak khan thei peng meithal kha an ti an ti dih ralkap kha an ti tikah kawl ralkap nih an kan ṭhihphai mi idea kha anmah pawl nih an i tlaih ciammam tikah meithal an i ken tikah an ṭih cang cu. Lailente hi ka khua a si i Lailente i khuami vialte biachahnak nakin CDF ah a ummi family pahnih nih Lailenpi Lailente khuapi caah bia an chah. Cucu cucu ma democracy fighter a si. Cu pawl cu nai ngai an thei maw? Lo an thei lo. Ti duhmi cu mipi nih vote an thlirmi nak he anmah family pahnih nih CDF ah meithal aa tlaimi pawl nih ro an relh cu. Aw kha bantuk dirhmun kha kan ram ah saupi um cang timi kha rak philh hlah law. MDF cu hlan lio a um lio ah khin ama hmunhma nei ah te pakhat te khi um tampi nei ah lak lo CDF Mara tu ai chawhmi an si. CNA nih a bawmh hna tikah ka an lung ngan nih an i chawh lengmang. I chawh ko hna seh, nai ngai cu a khel ve ko hna seh kan ti, zei kan tuah hna lo. An kal a phunphun khi mei si. Aw kha bantu tete kha tuanbia ṭhing khi tampi um. Cucaah khi i tlaihnak hodah tuah hmasa na ka ti caah mipi hna a tlaih hmasa lengmang mi hi anmah an si i mipi hna a tukvuak i vok hna a thater lengmang mi hi anmah an si hmasa peng ko timi kha phe lo tein ti Pathian zong nih thei minung zong nih an theih caah khan an chimh. Cucu kanmah lei zong cu hnu cu kan tlai taktak ve ko hna ti zong kha tlai lo cu si lo kan tlai ko hna. Mipi tu he kan i he Pasin khua in Ochoye hmu le a unaupa he MDF ralkap pawl zeirel lo in tarin te hna khat lei paoh a ti ruangah cucu Pitu Ochoye ah cu pahnih cu an rak tlaih bal le sau nawn nih kan hren hnu ah kan thlah ko hna. Dam tein um keimah ka chuahṭimi ka unau ṭhiamṭhiam si cu zong cu ka kan tuahmi te kha fiang put i kan chimh. Siseh, ka lawm. Le donghnak lei ah kan biaruahnak zong va sau pah i pi ṭhan ahcun pi herh kan peh ṭhan te ko lai. Bia timi cu kapkhat loi lawng ngeih awk ṭha lo i kapkhat kapkhat kha kei cu i ruah peng ding timi kha ka duh pengmi si. Kapkhat lei lawng kan kal si ahcun ke a tam ngai i ka biahram thawk bangin ke a tam ngai i cangai a sir kal bantuk hna kan lawh sual lai caah khan ho cio paoh kan si ah kapkhat lei lawng kal loin bia kaa khat lei zong ngeih i kaa khat lei zong kha ngeih i a ṭhami si. Cu ve bangin atu MDF lawng kha rinh awk ṭha ve hlei lo. CDF Mara zong Mara ram chung ummi an si. An pahnih te khan a kawp i hmunkhat ah kal khawh ding tu kha a biapi mi si caah khan nangmah nih atu zan ah van hel ka duhmi cu CDF Mara le MDF hi kan i komh khawhnak dingah zeidah a biapi tiin hika hin van chim na duhmi um ma cu kan bia an donghter lai. A si, kan i komh khawhnak ding hi keimah ka hmuhnak ah cu a lam hi tampi a um ko. Hnapheh in kan thinlung ṭhum i ṭha tein kanmah buainak ruang bak hin mipi nih ai buai tukmi si ahcun i kawm hi a lam cu kawl ding si ka ruah. Cu tikah backup tuahmi hi kan um lo ding a biapi. Kanmah phu hnih kan i rem lonak i backup an tuah lo ding kha biapi ngai. Kanmah le hi AA hi Mahamei sinah hi kong ah hi CDF Mara le kanmah karlak hi backup zong kan tuah lo. Zeihmah anmah nih kaa khat te zong an i ceih bal lo. Sina belte anmah lei hin cu an i ceih ti kan thei. Backup a tuatu an um. Anmah idea in an um lo tikah khin a har ngai. Cucaah khi i rem hna seh tin cu rak thlau rak ke zei kan te Chin le Council zong kha rak chuah chung ko hna u. Rem rem taktak an duh si cu cu si. Anmah nih cu Chin le Council khi an um ah khi an lung ngan cu bia ruah on ṭha ti lo cu tu he. Cu ni cu zeitidah bia kan i ruah khawh la? Kanmah lei cu zei khi anmah he i remnak ah ahohmah nih don khan tu kan ngei lo. Anmah lei tu don khan tu an ngei in kei cu ka hmuh mi si. Cucaah kan pahnih i remnak ding ah cu a hnulei in a taw sawhmi pawl hi um lo kha biapi mi kha si ko. Khati sia cu kanmah te bia kan chim kho lai i anmah zong an lung an i ṭhumh kho lai. Cu thil hi a hmaanmi zong a chuah kho lai. Kan sinah bia kan i ruah dakaw kan i ruah lio ah an ṭhat ning hi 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 cu i rem lo a ṭha lo ti tiang hi an si le an chuah an kua an lut le cangka i ca an chuah lengmang cu kha bantuk nih cu zeiti hme remnak cu phi kan chuah kho la. Cucaah khin kha bantuk idea kha si lo i kha kha tawsawtu an um caah si a hnulei in khi mersamtu an um an ngeih caah kha si ko. Kha pawl kha nauso hna selaw CDF Mara le kanmah karlak i remnak cu aho zong khi i thlah kho lo eh. Ni khat nau na so le cak ai zar khat hmanh a rau lai lo appointment tu i rem ding si ko. A har mi zong um lo. La ka bantu cu an du si le Mara Mara ram i ṭhi hruainak tham cu Congress kan tuah lai cu ka cu an du le anmah zong an tling ve ko lai. Cucu aho khi si lo. La uknak hruainak he an duh tuk le a vei caah si lo. Mara mi nih common me khat pakhat te kan ngeimi aa khat mi um ko. Mara mipi vialte hi do hlai kho in cu nei ah hmunhma pakhat te ah voice pakhat te in chuah cang seh ti hi kan saduhthah mi si. Anmah lei zong cucu kan saduhthah an ti ve ko. Le cucaah khin hlan lio kan i ṭhen lio zong hi a reason taktak cu pitu ochuye kan duh lo timi le a pitu ochuye kan kalh hau timi kha si. Atu kha anmah khi pitu ochuye an duh lomi an si. Atu cu pitu ochuye khan duh ngai ṭhan huai. Ca cu an duh ṭhan ko caah cang sia ka cu kan i remh kho ko. A zeihmanh khi a har mi um lo. Belte a hnu lei in cu kain tu an um peng ka sia kan cu i remna timi hi a phi kan chuah kho lai lo. Cu kain tu nih an rak thla. Kan nih le hi cu kain tu kan ngei lo. Kan nih cu free si. Anmah le cu kain tu kha rak thla hna seh. Cucu 1 2 3 kan i remh kho timi te kha kha kong he pehtlai kan cu ti te kha van i let ka duhmi si. Ka lawm. Ṭha tuk. Sia cun hika comment ah van i pehtlai i mi hi te hi van leh awk ṭhat ahcun van ka hal piak te. Ko van hal ko. I ruah lo lo in lak in chim ko. Hika hin remnak caah AA kha an hlaw siang ve lai maw an ti le a ruang cu AA kha hmunhma nan piak deuhmi kha van lang pah i na chim ah khan. AA hlon le hlon lo ah hi remnak he zeihmanh aa seng lo. Mahamei kha si ko. Mahamei kha na mahamei phiat lo kan i rem lai timi kha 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 tawngsung hmuh a hmanmi si lo. Rem an duh ca cu kan hlon lo bu kha i remh kho si ko. Anmah zong kha Chin le Khongsin an um bu kha a rak ra hna seh i remh kho si ko. Belte ah kan hnu lei mi biachahnak kha si hlah seh. Kanmah biachahnak tu si seh ti ka ti duhmi kha si. AA nih kanmah kan ca bia fang khat te hmanh a chah lai lo hi kong ah. Aa sai lo, mah he pakhat mah aa sai lo. Khat lei zong nih khi CNA le Chin le Khongsin nih kha i sign phone hna hlah seh. Rak chuah hna seh law kan i ceih lai cabuai ah. Cucu si ko. Cu kaing tu an um le ma ca ka si. Kan in cu cu kaing tu kan ngei lo ka ti cu mahamei cu cu kaing tu si lo. Kan mahamei cu si si ya he mahamei mei mei kha si ko. Cu kanmah Mara chung i boina i remnak ding tiang i cu a kan kai mi khi an si lo. Anmah lei belte cu cu an kai timi kha fiang put in kan theih ca khe cu kai hlau la rak thla u law ka ti duhmi cu si. Anmah le CNA he CNA mahamei an si cu si ko hna seh poi lo. Cu kai lo te tu kha rak thla hna seh. Mara a ye a he a hong hon cu kai her lo. Cucu ka ti duhmi si. Lemme a hnuk lei i cu kaing tu kan um khi a ṭha lo ee ka timi si. Kannih lei cu free si zeihmanh cu kaing tu kan ngei lo ee rak rau law nan duh ah cu ti kha si ko. Anmah belte cu ta cucu AA hna nan hlonh lai Chinland Council ah nan lut a hau lo. Remnak kan tuah lai. Anmah zong nih Chimra dah ho nan lut lai kan ti hna a hau lo. Mara remnak ah khan kha pawl kha aa sang lo. Rem an duh taktak sian cu kan i remh lai. Asa cu AA cu van hlawt nu hei ti bantuk thul Chinland Council a hong lut hei ti thul a her lo mi si rem an duh lo ca kha bia pawl khan chuah lo mi si rem na duh ahcun kha pawl pakhat ma sang lo Mara mi rem nak ah kha pawl kha pakhat ma nih don khan tu hau lo na hnu lei cu kain tu kha rak thla lo rak ra come on let's go table cungah bia kan kan chim lai cu si ko. Si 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 van lehmi kha na biahalnak zong ṭha cun van na lehmi zong kha a ṭha a ṭha. Cucaah cun vei ah nan lungtling ko lai ti ka ruah. Le tuzan kan biaruahnak cu mah vial si chung seh law part one si seh law kei cu mi thleidan ka hmang lo. Ka CDF Mara lei zong ruah khawh tawk ka ruah ko hna lai. Cun nanmah lei zong zeitik poah ah pehtlaih khawh i ruah khawh peng seh. A ruang cu pakhat le pakhat kan i funtom khawhnak ding in bia ruah hi a biapimi si caah khan tuzan ah ti bantuk kan tuahmi si. Mah khawh in khi ka CDF Mara lei zong ka auh ṭhan hna lai i ka ruah ṭhan te ko lai. Mikhi tikah bia kha ṭha te kan ruah kan ruah lai i a donghnak ah a ṭhami kan miphun caah kan peng kan tlang caah a ṭha dingmi bia kha a chuah khawhnak ding kan remnak ding kha kan duh dihmi si. Pakhat pakhat kha zei kan ti lai hrial i kaltak kha a ṭha lo. Cucaah cun kei nih ka duh bikmi cu hmunkhat i kan i funtom khawhnak ding le kan chung i kan i uammi kha kan chim lawng hnu ah hin bia kha i ruah khawh si caah khan ho cio paoh kan si ah kan duhnak kha theihpiak hna usih, kan chim duhmi kha a theihpiak hna usih ti kha ka han van na nawl chin hna zong ka duh. Cun a dang cio rak ngaimi hna zong kan miphun caah bia chim ka duh ko timi nan um ahkhan kei cu zalong tein caan ka pek khawh peng hna, pehtlaih khawh peng kan si, kan pheisa khan ca kuat khawh i pehtlaih khawh peng ka si ti kha thleidan ka ngei lo. Kan miphun kan rualremnak le kan miphun ca a ṭhanchonak le kan miphun ca a ṭhami bia chim ding na ngeih ahkhan cun ka hin caan kan pek khawh peng. Asinain belte pumpak pakhat a ṭhatlonak soi ding kha cu caan kan pe kho hna lo ti tu kha ka han van chimh hna ka duh. Cucaah cun kan rualnak kan remnak tu siseh a kan zohtu vialte nan cung kan lawm i tu hi part one siseh law part two zong caan kan ngei ṭhan tikah rak kan leng ṭhan te u ti kha van chim hna ka duh le ka han caan a ka petu ka pa mamai pa maipa cung zongah na cungah tampi kai lawm. Tlai hnupi a tiang na ka ṭhutpi ti kha atu zan na chimmi zong hi kan miphun kan rualremnak tu si seh law kan ruatnak si loin kan rualremnak tu si ko seh ti kha ka van chim duh. A kan ngaitu vialte nan cung kan lawm i kan ruahmi nih ṭhatnak an pek si ahcun kan nih caah cun a hlawk cemmi makha kha kan saduhthah kha si ko ti kha van chim chih ka duh i tuzan kan ruahnak cu kha vial si seh law hmailei ah kan kan tong te. Okay. Si tuzan i a rak ngaimi vialte nan cungah kan i lawmh i la kei ka chimmi hi fact tampi kan ngei ciami chung ka chimmi si i la document tete hna zong kan ngeihmi tampi um len ko. Cu Mara report timi kha kan hnulei kha voikhat kan rak ṭial cang. Mah ka kha a tling lomi um rih. Part 2 zong chap kan i zuam te lai. Mara report zong kha page 100 hrawng si. Kan konglam kha na interest taktak si ahcu study khawh si, Kawl ca kan ṭialmi si. Mah ka zong kha rak rel u timi te zong kha chim ka duh. Cun atu zan i kan chimmi vialte chungah hin biahal duh ṭhan na maw tampi um lai. La mi then khat nih cu comment nak khi nan lungtling lo na tete nan ṭialmi zong um len ko lai kha cu nangmah nawl si ko, nangmah na right si ve ko ca maw la ke zeihmanh khi nan cung ah thin hang ding le ve khi kei zong ka ngei phun si lo. Na duh ning kha rak ka soi ve ko la, na duh ning kha rak ka volh pam ve ko la, kha cu nangmah nawl si, nangmah nih na co ṭhan ding kha si ko ca mu. Kei kha cu poi lo cuza bia kha na kan ngaih piak ca kai lawm. Cun media lei kha tu e kan naupa Van Ni Lian zong kha Chin Bridge of Hope ti sila a ṭha ngai khi Chin mi zei kan ti lai cu cu Myolin che ca hlei la hlei ti si lai cu ti a ṭha ngai kha kha na khong sing zong kha ṭha ngai in le nangmah le tu religion se political voice timi an pahnih hi neutral taktak i ummi nan si. Tu tiang i bia a kan ruahmi ah cu kan hmuh hna. Cu lo hin cu lobby media phun deuh he an si ting kei cu ka hmuh hna in site khat dei lawng khi thla peng i bisai le ngai bal lomi idea media phun deuh khi ka hmuh hna. Za ke bia timi hi kanmah zong hi kan chim tikah kan palmi zong um kho men sihmanhsehlaw kha kha khat lei khat le mei tikah kan pal le pal lo nak kei cu a fiang te ka ti kan hnu lei hmanthlak ka tarmi ka palnak atu na van langhter le ka van philh mi si kha kha a hnu ah kha ka van start i than te ka o kha kha a si lo ti khi a hnu ah kha ka va theih than mi si lai tu zong cu fiang te o kha kha a si lo mi keimah ka thei palh mi tu kha a va si ti mi kha kha chim si. Transparency kha biapi ngai mipi hmai ah khi kan pal mi hi kan pal ti i wan khan ngam ding zong khi kan rian si i politic ah he li le hrokhro le tam tuk ai chap tikah a si lo mi te hna a si tiin kan langter mi ne hmailei ah kan tamai ah he record kan tial ti zong kan i pal di lai. Saka a sining te atu te hi ma le organization rian tuan na zong a sining te tial kha i zuam ceu ding si, record tua ding si kan tamai vialte hi hmailei ah kan rel than tikah kan li le kan hrokhrawl ke Kawl nih Myanmar tamai vialte a let thal di bantuk i kan si lo ding kha biapi ngai ti kha kei ca ka ruah i tuzan i a ra ngai mi nan dih la cung ka lawm i so hmailei zong ah ho media nan si zong ah biaruah na kan duh sia kan cu caan te hna kan ngei sia cu i ruah khawh si vel tia cu AA kong le a ve hin cu tampi na kan hal le a rih zong ka rih ngai cang he hi lo in Chin politic te hna he chim ve caan si lo lo AA kong rum nan chim le la ava tlai ve ca mu AA hi pakhat ning kan ti AA si AA si le tu AA pawl he thluachuah kan pek mi tam ngai cang ca ke Chin politic ha aa petlai mi si ko ca nan hal mi ca pal lo e la mipi nih an se wen sa mi zong si lai sina kan chim mi chungah a tling lo tampi um kan chim mi a he minung si ca khe ka ruah phak lo mi tampi um lai e keimah ka phak to ka van chim mi si nan cungah ka lawm na cung zongah ka lawm ti mi te kha ka bia dong la chim ka duh mi si tampi lawm. Siseh kan i lawm. Kha vial kha kan biaruahnak si lai i kan chim cang bantukin tuan lio i Lawngthang tlang i buainak ah khan an chuahmi hna kha biaruahnak ka tuah cang hna i makha zong kha ngol ka tim lo. Atu khua upa kha ka pehtlaih cuahmah lio hna si anmah kha line a chiat caah khan ka khawl lengmang ko nain lut kho rih lo. Hnaring ah voikhat a ra i khuabawipa kha a ra i makha khuabawipa kha caan a ngeih lo caah a kir ṭhan caah khan ka pehtlai men lo. Le cucaah cun Hnaring a rat tik zong si ah a phone ka khawl lengmang ko i mah zong kha biaruah ṭhan ka timhmi si. Zeitik caan poah ah kai cu hrat khat lawng ruah ka tim lo i kap hnih tein bia kha ngaih khawh peng ka duhmi si caah khan kan zohtu vialte hrap khat lawng kal e timi zong kha kum tawk nan um lai. Sihmanhsehlaw kan hnu tein rak ka dawi cio mo u law rak ka zul cio mo u law ka tuahmi thil kha nan theih te ko lai ti kha van in chim hna ka duh. Tuzaan ah kan tuni ah kan zohtu vialte tuzaan ah kan zohtu vialte nan cung kan i lawm. Hmailei ah dam tein kan i tong ṭhan te lai ti kha ka han van chim ka duh. Sutha mang ṭhan hna u law.